Ko e toki lave eni ta ko e palesiteni he feituʻu na ʻoku palesiteni he meʻa, pea hokohoko atu e ngāue ko ia fakafofonga. Mālō. Ko ia, ko e ʻuhinga ko ʻeku mafai ke fekau e feʻauhi ke fai pe taʻofi. Ka ko e ʻuhi ko e ha paʻanga ē, pea ʻoku ʻikai ke maʻu ha paʻanga ē mei he meʻa ke fai ʻaki, ko e tofi mau kole mautolu ke mai Fakafofonga. Fakafofonga. Tapi mo ʻalu vakai na ko ke meʻa ko hoʻo meʻaʻanga ta ko Sea Tahe palesiteni foʻou. Ka ke siʻi fai pē hoʻo meʻa ʻau pehē pē ko koe ke kei palesiteni ta ko ʻAositelēlia na tō kakai ke ta fakaʻokoa ke ke meʻa. Ko e fula nofo ʻi he vaka vai ke toki vakai. Ko e meʻa pē ʻoku ou pehē ʻoku ou kei palesiteni he kei ʻomai pē mei he tasa fanongonongo ke fakataha lahi. Ko e meʻa ʻoku ou pehē ʻoku ou kei palesiteni. Ka sai pē. Ko e iiki Sea, ʻoku faingataʻaʻia mo e ngaahi meʻa fakavāhenga. Ka ʻoku ou pehē Sea, ke anga lelei mo e puleʻanga kapau ko e levy ko ē naʻe ʻuhinga pē ke fakalakalaka sipoti. Ko e ʻuhinga ē Sea. Ko e talēniti ko ē ʻo ha taha ke ʻiloʻi, ʻoku pau ke lalanga hake ia mei lalo mei. Naʻe taimi ē, ʻi meʻa pē ʻe ʻEiki Nōpele Tuʻivakanō. Naʻa ma hanga faʻu e kiʻi polokalama ko e ʻalu e kau ʻakapulu ki Nuʻusila, pea mau kole ki he ʻapiako ʻakapulu. Mou sio ange ʻe Sea ki he kiʻi foʻi fakakaukau. ʻOku muimui he minisitā he Sea, ʻoku ke pē ke fakafofonga ke kiʻi konte. ʻOku mālie pē ʻene malanga, pau. Ka ʻoku kiʻi fehuʻi pē ki he palesiteni foki, tau fakatalanoa foki e ngaahi meʻa. Pea ko e palani fakamuimui ko ena ko e kilikiti ʻoku ngata he taʻu fē. Ko e foki fakatuʻaki pē mahino ia palani ka toki fai ano kumi fakapaʻanga. ʻOku ʻi ai ʻemau palani, ka ʻoku teʻeki ke fakataha ia, ʻoku fiu au hono ui ke ō mai. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ō mai ke fakataha, ʻoku nau sio mai kia au, naʻe ʻikai ke u kilikiti. Sea, ʻoku ou kiʻi fakatonutonu atu pē maʻa Sea. Ko e kilikiti foki Sea, ʻoku fai ia he kakai ʻoku nau taukei, pea ʻoku ʻi ai mo hono tuʻutuʻuni, mo hono lao. Ko e lea atu e motuʻa ni, ko e motuʻa kilikiti foki eni ʻa e motu. Pea ko e ʻuhinga meʻa ʻoku ou fakahohaʻa ai, ʻoku ʻikai ke u lau mahalo ko e meʻa ʻoku mate ai e kilikiti, ko e ʻave ki he tama hala, ʻoku ʻikai poto he kilikiti. ʻOku ou tui Sea, ko e toutou, naʻe toutou meili ʻo tuku hake he meili ʻa e kilikiti. ʻOku palesiteni ʻa e tama ia ʻoku poto he kilikiti. Fai ko hau kinima ngāue faifekau. Ko ia ʻoku ne toutou ʻohake ʻa e fiemaʻu ke fakataha e kilikiti. Sea, ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe Niua ia, lele pē mau feʻauhi ʻa mautolu, naʻe lele he taʻu kuo ʻosi, pea ʻoku lolotonga lele pē ia. He ko e meʻa ia ʻoku ne pukepuke kāinga ʻi motu. Fai e langa fonua, pukepuke e maʻumaʻuluta. Ka ko e meʻa pē ʻoku mau kole mautolu ki he palesiteni, ko eni ʻoku ʻikai ke palesiteni, mai muʻa ha pulu. Mai ha pulu koeʻuhi ke ʻave ke fakangata ʻemau feʻauhi. Ko ia pē Sea, mālō. Sio, ko e toe talangataʻa mo e taha. ʻE kaniseli ʻeta, ʻai ke hoko atu ʻeta teu mali. ʻOku ke fuʻu ongongataʻa au. Kau foki mai Sea ki he meʻa ko eni he koeʻuhi ʻoku mahuʻinga ke hoko atu ʻa hono langa. ʻOku ʻi ai pē ngaahi sipoti ʻoku tau sai ai, ʻakapulu, ko e liki, ko e netipolo, mou sio ki he tala. Ko e kilikiti. Ko e fuhu, mate au, ko e kātaki fakamolemole ʻe Sea. Holo mo e ki lalo. Mālō mo hono kei fai he kalapu ʻa Kolomotuʻa e fakaʻaiʻai e fuhu. Ka ko ʻeku kole atu, ʻoku ʻi ai e meʻangāue ʻoku fiemaʻu mo ha paʻanga ke fai ʻaki e feʻauhi. Ko e pehē ko ē ke ʻū kalapu ke ō mai feʻauhi, ʻoku nau feʻauhi mai nautolu ʻikai ke ʻi ai ha kiʻi pale ia ke ʻai. Pea ko e kole holo ko ē kau sponsor, talamai kau sponsor ke maʻu ha silini ia ʻoku nau faingataʻaʻia fakapaʻanga. Ka ko e anga ia ʻa e kole ko ē ke ʻomai muʻa ha sēniti mei he levy ko eni, ko e anga ia ʻeku fakamaʻalaʻala ko ē ʻaneafi. Ko e kole fakamolemole atu pē Minisitā. Kau liliu pē muʻa ʻeku pehē kuo mate. Sea, ko e kiʻi fetokoni pē fakafofonga. Ka ʻoku ke fiemaʻu ha sipoti ke moʻui, ka ʻoku ou fakaafeʻi atu meʻa ange ki he malaʻe vaʻinga Halano, ke tau toe feinga ke langa e kilikiti he fonua ni. Ka ʻoku ke moʻoni koe. Ka ko eni ʻoku ou laveʻi he ʻaho ni ko koe Feituʻuna ʻoku palesiteni. ʻOku faingofua pē, pau te ke meʻa ange ke tau sio ko e hā e ngāue ke fai ke moʻui e maʻimoa ko ena. Mālō. Ko e te toki lava atu mo e pulu ko Sea, Sea, kātaki, ke kiʻi fakahoa atu pē ki he fakaʻeua. ʻOku ou tali pē au ʻene kole fakamolemole mai Sea, ʻoku ou fakamālō pē ki ai. Ko e tokoni ko hono ʻuhinga, ko e maʻimoa kilikiti ia naʻe fakahingoa ʻe Siale ʻa Taongo ko Pekia. ko e Taiseni. Meʻa naʻe fakahingoa ki heni ko e ngaahi naʻe meʻa e tama palēmia ki Tofua, ʻo feʻiloaki mo e Taiseni pea ʻai ai pē he siale ʻa tāua ai. Ko e tuʻunga ko ē kilikiti, mahalo ko e tuʻo ua eni hono hanga he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻo totongi e moʻua ʻo e kilikiti. Kae ʻatā ke hoko atu ʻene ngāue fakalotofonua. Ko e ʻoku ʻohovale ʻi he pongipongi he meʻa mai ʻa e fakafofonga ʻe ua ko ia Palesiteni. Ne u laveʻi pē au ko e motuʻa faifekau mei Toloa. Pea ʻoku ou laveʻi ko ē ki ai ko e ngaahi kulupu kilikiti eni ʻoku nau fetakai pē nautolu he vaʻinga ʻo kau ai ʻa Niutōua, Tokomololo, Pea, ʻoku ʻi ai mo e timi ʻa Kolomotuʻa mo Puke, ʻoku ʻi ai, ko e meimei ko e ngaahi timi ia ʻoku lele pē nau kiʻi feʻauhi pē nautolu. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi ʻū talafekau ia ʻoku nau kaukau mo nautolu ki he ngaahi timi kilikiti ko eni. Ngaahi talafekau kimuʻa, ʻAositelēlia naʻe kau mo ia he naʻe sai ʻaupito ʻene teka mo ʻene pate. Ka ʻoku ou ʻohovale ʻi he pongipongi ni he meʻa mai ʻa e fakafofonga ʻe ua ki he kilikiti ko e ngaahi malaʻe sipoti ko e Kolisi ko Tupou. Ngaahi malaʻe naʻe ʻikai ke tapafā, ka naʻe fuopotopoto ko e malaʻe kilikiti. Pehē Kolisi ko Tupou, ha fala ʻo Heleni, kae ʻumaʻā e kolisi ko eni ko e Kolisi ʻo Toutai. Naʻe fatu ia ʻaneafi he kau faifekau, ke nau kiʻi ʻofu mai ki ai heʻenau fiu ko ē he lotu, nau kiʻi fakamāsino kilikiti ai, pea naʻe fuopotopoto. Ka ʻoku ou tokoni pē ki he fakafofonga ʻe ua, ʻoku ʻikai ke fakasītuʻa. Pea ko e meʻa foki ʻe taha, fai hano fakamālohiʻi he ngaahi ʻaho ni Sea. Ka meʻa ange Palesiteni te u kiʻi lia te foʻi pulu ki ai pe ko fē foʻi pulu ʻoku te teka ʻaki. Pe ko e fē pate ʻoku ke ngāueʻaki. ʻIkai ke ʻahiʻahi pē, pe ʻoku ʻi ai haʻane maʻu ki ai. Ka ʻoku ou fakapatele pē au, ʻo kole fakamolemole mai he pongipongi. Ka ʻoku ou tokanga atu pē, naʻa ko Palesiteni ia ko e faifekau Haupinio, ʻoku ʻikai ko koe ki he kilikiti. Mālō. Mālō Sea, ko e moʻoni pē ko e kiʻi motuʻa faifekau ko ʻAisake Haukinima naʻa ma ngāue, ko e manager ia ʻoku ʻalu ʻo promote e vaʻinga. Ka ʻoku ou toki lave he ʻaho ni ʻuhinga ʻoku ʻikai ke toe fanongo mai ha taha ia kiate au. Koeʻuhi, kuo pekia foki ʻeku taʻokete ko Siale ʻAtango Puloka, naʻa ne ʻave e kilikiti ʻo tuku ʻi langilangi. Ko ʻene ʻosi pē ko ia pea u hoko atu, tau moʻoni pē tau lea Tonga, ko e hoko ʻa e fau mo e polata. ʻIa, faingamālie eni ke toe ʻoatu fakafisi atu, tā ko ē ʻikai ke taau ka mo e meʻa ni. Ka u hoko atu muʻa Sea ki he konga ko eni. ʻOku ou fanongo ki he malanga ʻa e Minisitā Paʻanga ʻaneafi. ʻOku ou fanongo fakalelei ki heʻene, pea u māfana lahi. Pea vai ai hoku loto ʻi he malanga lelei naʻa ne fakahoko mai, siʻene tāsilisili mai ʻa ʻene patiseti. ʻOku moʻoni e hiva ʻa Siosaia Mataele. ʻIseʻisa ke change mai au, ke u fetongi toto, siʻo mapu hoi mei he ngalu. Minisitā, ko hoʻo tāsilisili mai ngaahi meʻa, ko e ngaahi malanga ia ko eni ko e ʻatu pē ia ko hono fakalahi atu ngaahi. Ka mou manatuʻi pē foki, ʻe Palēmia kae ʻumaʻā e Minisitā Paʻanga, ko moutolu ko e foʻi māmani ia, te mou vilo ki he laʻā. Ko mautolu, ko e māhina kimautolu. Neongo hoʻomou vilo, ka mau vilo mo mautolu ʻia moutolu, ke fakapalanisi hoʻomou vilo. He kapau ʻe ʻikai ke mau vilo takai ʻia moutolu, ʻe faifai pē ʻe tūʻulu hoʻomou vilo ki ha feituʻu. Pea ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ke tau vilo fakataha pē ʻi he ngāue ko eni ʻoku tau fakahoko. Sea, ka u hoko atu muʻa ki he konga ko eni, naʻa ku ongoʻi lahi ʻaneafi ʻa e meʻa naʻe ʻohake ʻo fekauʻaki pea mo e kei mamafa ʻa e ngaahi meʻa. Hangē ko e mamafa ʻa e ʻinitaneti, ʻe tonu foki ke maʻamaʻa. Ka ʻoku kei ʻeke pē ʻe maʻamaʻa fakakū e ʻuhila koeʻuhi ko e ʻi ai e ivi sola. ʻOku ʻi ai foki pea mo e ʻekeʻi e ngaahi totongi ʻa e puleʻanga ʻoku mamafa. Pea pehē foki e hikihiki e totongi e koloa. ʻOku ou tui Sea ko e ʻū meʻa ko eni ʻoku hoko pea tau talanoa ki he patiseti ʻoku ne ʻomai e foʻi fehuʻi ko eni. ʻOku ʻi fē ʻa e pule lelei? ʻOku ou tui Sea ko e fehuʻi ko ia ʻoku ne fakahā mahino mai pē Ko e pisinisi tuʻu kanoʻimata ia ʻa e puleʻanga mo ha Fale Alea, ko e pule. Pea ke ʻai ke lelei ʻa e pule. ʻOku ou foki eni Sea he koeʻuhi ko e meʻa ʻoku faʻa ʻohake ʻe he puleʻanga ʻa e talanoa ko eni ki he Latimer House Principle. ʻA e talanoa ko ē ko ē naʻe fakahoko ʻi he 1998 he ngaahi fonua Kominiueli, ʻo tala mai ʻoku mou mavahevahe. Ka mou ō ʻo fai fakalelei homou takitaha fatongia. Naʻa tau fakapapau foki ai Sea. Takitaha ʻo fai hono fatongia, fai ʻe he fakamaauʻanga hono fatongia, fai ʻe he puleʻanga hono fatongia, fai ʻe he Fale Alea hono fatongia, ki he lelei taha. Kae ʻoua toe fai ha felākaki. ʻOua toe haʻu ē ʻo hela hono sivi ē. He kapau ʻe fai fakalelei hotau ngaahi fatongia Sea, ʻoku ou tui ʻe siʻisiʻi leva ʻa ʻetau nofo ko e fai ha sivi. Ka tau hanga atu ko ʻetau tefitoʻi fatongia ʻuluaki, ʻetau faʻu e lao. ʻOsi mahino pē ʻa tautolu ʻi heʻetau lele mai ko eni he teemi ko eni, ʻa e avaava ʻa e ngaahi lao eni ʻoku fiemaʻu ke tātāpuni e ngaahi ava ē, ʻe hū ai e fili. Ko e meʻa ʻoku ou feinga ai ke u foki mai ʻi he konga ko eni ki he tafaʻaki ko ia. Koeʻuhi Sea, ʻi he kupu 51 ʻoku tala hangatonu mai ʻe he konisitūtone, ko e Fale Alea ʻoku pule. Kapau he ʻikai ke fai ʻe he Fale Alea hono fatongia ke pule, ʻe pule e Kapineti. Ka ko e Kapineti, kuo pau ke taliui ia ki he Fale Alea. Pea ko e meʻa ʻoku tuku ai homau tala, Sea, ka tau fakamolemole pē, ʻosi tuku mai homau tala mei he taloni ki he kau fakafofonga Fale Alea. ʻIkai ke feʻunga e tataki ʻataʻatā pē kitautolu ʻe he puleʻanga, ka ʻoku toe tala mai homau fatongia, mou muimui, mou muimui ʻi hono ngāueʻaki mo e ʻalunga ʻo e tukuhau ʻa e fonua, ʻo fakatatau pē ki he lao. Ko e meʻa ia Sea ʻoku mau kei longolongoaʻa ai pē ke aʻu ki he ngataʻanga. Ko fē pē taimi ko ē te ke hanga taʻofi mai ai, ko ʻene toki ʻosi. Ko ia naʻa ku lele au he ʻoku kamata ʻeku malanga. Pea ke hanga tuʻu ua mālie, loto mālie ʻeku malanga, pea ʻoku ou fakamālō atu ko e toe ʻai mai ke te hoko. Sea, ʻoku ou fie foki mai ki he meʻa ko eni, ʻeku sio ki heʻetau patiseti, ʻoku hangē ʻoku fuʻu tō ʻetau fakamamafa ki he sōsiale. Fakaʻofoʻofa pē Sea, koeʻuhi ʻoku fai ʻetau tufotufa ke taau. Ka ko e meʻa ni Sea, ko e tufotufa kapau ʻoku lahi feʻunga ʻetau kolo. ʻOku ui he lea fakapapālangi ko e welfareism. Ko e meʻa fakamāmani lahi pē. Ka ʻoku lahi ʻetau meʻa, ka tau ngāue ki he sisitemi ka hono tufotufa atu. Toe tufaʻi atu pē ki he faʻahinga naʻe tōnounou ke nau maʻu ai. Ka ko e tuʻu ko ē ʻaho ni Sea, ʻoku siʻisiʻi ʻetau kiʻi meʻa. Tau tufa pē. Ka ko e foʻi kī ko ē ʻoku tau feinga ke tau nofo ai, ke tau tuli ha tupu fakaʻekonōmika. ʻA ia ko e tupu ʻoku tau ʻosi tala ʻi heʻetau patiseti. ʻE ʻi ai e tupu fakaʻekonōmika ʻoku tau ʻosi palōmesi ki he fonua. Ko e 3.8. Ko e meʻa ia ʻoku feinga ke tau hanga tuli. Ka ko e ʻuhinga ko e tuʻu ko ē he taimi ni ke tau folahi ʻetau patiseti ʻi he ʻēlia lahi ʻa e sēniti ʻoku siʻisiʻi, ʻe manifi. He ʻikai ke māfana tokotaha kotoa ia Sea. ʻE fusi mo ʻomo. Ko e lea ko e fusi mo ʻomo Sea, kau kiʻi fakamaʻalaʻala pē ka tau fakamolemole mei pē taha. Ala ke Sea, ko e kiʻi fehuʻi ke fakamolemole. Fale pē feituʻu na fehuʻi, Palēmia. Ko e fehuʻi pē, fakamolemole, ʻai, ʻo ngā fuko pē, ko e fuʻu siʻisiʻi, pea ʻoku tau toe vahevahe. ʻAi, ʻoku ke pehē ke tuku ʻa e vahe ko eni ʻa e kau vaivai. Pea tuku e vahe ko eni ki, neongo ʻoku siʻisiʻi, ka ʻoku aʻu pē ki ai, ko e vahe ʻa kinautolu faingataʻaʻia. Ko e tau ʻaki sōsiale foki ia, mālō. Sea, ʻoku ʻikai ke u fakataʻeʻaongaʻi ha vahevahe. ʻOku ou tui ko e fatongia pē ke fai. Ka ko e meʻa ko eni ʻoku ou ʻuhinga ko ē ki ai, ke tau folahi ʻi he ʻēlia lahi ʻa e meʻa siʻisiʻi ʻo manifi, pea ko e lea ko ē ʻoku ngāueʻaki ke tau fusi mo ʻomo. ʻOatu pē Sea ke u ʻoatu ʻa e ʻuhinga ʻo e lea ʻene ʻomai ke fai ʻaki ʻetau tataki ʻetau ngāue. Mahalo ʻoku ou kei taʻu 8 he taimi ko ē ʻoku ou fanongo ki he leʻo ʻo e Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ko Toketā Sione ʻAmanaki Havea, ko ʻene vete mai he pō ko ē, ʻoku ou tui ko e pō Kilisimasi. ʻEne vete mai foʻi lea ʻoku ui ko e fusi mo ʻomo. Ko e ʻuhinga ʻo e fusi mo ʻomo, ko e fusi mo homo. Tau toe fakanounou pē ko e fusi mo omo. Ka naʻa ne pehē, ko e fāmili masiva, ko honau kafu, ko e fola ʻosi. Langanga pē ʻe fā ʻikai toe lahi ange ia. Ko e kau mohe, nau toko valu. He ʻikai feʻunga e kiʻi langanga ia ʻe fā ʻi he taimi momoko ke ne fakamāfanaʻi e tokotaha kotoa. Ko e meʻa ʻe hoko, ko e kau mohe he tafaʻaki ko ē te nau fusi e kafu. Kae homo ia mei he tafaʻaki ko ē. Kapau ʻoku ongoʻi mokosia e tafaʻaki ko ē te nau fusi e kafu kae homo ia mei hē. Pea ʻoku ou tui Sea ko e meʻa ʻoku ui ai ko ē kitautolu he ʻaho ni, kuo pau ke tau fai e meʻa ʻe ua. Te tau kaluse fai e meʻa ʻe niʻihi, kae lava ke tau fakapotopoto. Kae ʻoua te tau fusi mo omo, he feʻunga pē meʻa ia ʻoku tau maʻu, ki he meʻa ʻoku tau fiemaʻu. He ʻoku ʻi ai ʻa e taimi ʻe niʻihi, ʻoku tau ʻomai ʻa e meʻa, ʻoku ʻikai ko e vivili ia. ʻOku ou tui ʻoku fakafaikehekeheʻi ʻe he kau pālangi ʻaki ʻa e need mo e want. Ko e need, ko e fiemaʻu vivili ia. ʻOku ou tui lahi ko e fiemaʻu vivili ia ʻo e ʻaho ni ko ha tupu fakaʻekonōmika he te ne fanafanauʻi ʻa e meʻa lahi, te ne fanauʻi e maʻu ngāue, te ne ʻohake masiva ki ha tuʻunga ʻoku toe lelei ange, te tau sio ki ha ngaahi meʻa ʻoku tupulaki. He ko ia ʻe te tau hanga tukuhau ke tau ō mai ʻo talanoa he ʻaho ni. Pea ko e meʻa eni Sea ʻoku ou mahuʻingaʻia ai ke tau hanga muʻa ʻo ʻomai he ʻaho ni ʻa e tō folofola. ʻOku ou tui ko e kakano mo e ʻelito ʻo e tō folofola naʻe ʻomai ʻe Heʻene ʻAfio talu mei he kamata ʻa e Fale Alea, ʻo e toʻu Fale Alea ko eni mei he 2022 ki he 2025. ʻOku nofo taha pē he meʻa tatau pē. Fale Alea, ʻe Puleʻanga, mou fakapotopoto. He koeʻuhi ko e tukuhau ena ʻa e kakai. Ka te tau fakapotopoto fēfē? Te tau fakapotopoto ʻo kapau ʻe mahino kia kitautolu ko e hā koā e pule lelei. ʻI he meʻa naʻe fakahā mai ʻe he tō folofola Sea talu ʻa e kamata. Ngaahi meʻa kehekehe ʻe 20. Pea he anga ʻeku vakai, neongo naʻe meʻa mai Sea pehē, tau tali ange pē ʻomai ha tō folofola fekau. Teʻeki ke ʻomai ha tō folofola fekau Sea, ka ʻoku ou tui ko e ngaahi meʻa kuo ʻomai ʻe he tō folofola, mei he taloni talu ʻetau kamata, ko e ngaahi fakahinohino. Fakaʻekonōmika, fakafakalele puleʻanga, fakafakalele ngāue, fekauʻaki mo e vā ngāue. Pea ʻoku ou tui Sea ʻoku ʻikai totonu ke ngalo ia heʻetau talanoa patiseti, ko e hā koā ʻa e ngaahi meʻa ko ē. Sea tuku mai pē ha kiʻi miniti ʻe ua ke u hanga ʻo ʻai atu e ngaahi lea nounou ʻa e 20 ko ē. ʻUluaki, fokotuʻutuʻu lelei ngaahi taumuʻa ki he langa fonua. Ko hono ua, ka maau ia. Vakavakai e tuʻunga fakapaʻanga e fonua. Pe ʻoku fēfē ia fakahoa ki heʻetau palani. Naʻa tau palani ʻo fuʻu lahi ki he ivi fakapaʻanga ʻa e fonua. ʻIkai ke ngata ai, tala mai. Toe vakai mo e tuʻunga fakaʻekonōmika. Ko e meʻa taau ia ki ha puleʻanga ke ne fai, ke ne hanga vakavakaiʻi ʻa e ko eni mo e kahaʻu. Ko e ko eni ko e hā ʻetau meʻa ʻoku maʻu. Ko e kahaʻu ko e meʻa ʻoku tau feinga ke tau aʻu ki ai. Ka te tau aʻu fēfē? ʻAki ʻa e sio ʻoku lōloa Sea. Ko e tō folofola ko e sio lōloa. Ne tala mai e meʻa ʻe tolu ko eni. Mou ʻuluaki vakai muʻa ē. Ko hoʻomou fakaʻamu, ko e need pe ko e want. Mou ʻuluaki ʻai hoʻomou ngaahi fiemaʻu vivili ke taau ia mo maau. Ko e pēseti ʻe 88 ʻo e fonua ʻoku nau nofo he masiva. Ko ʻetau need ia he ʻaho ni. Fakamālō pē, mahalo ʻe tau voni kalake ka ke ʻoatu ange e tō folofola ʻEne ʻAfio. ʻE no huufi ko eni e Fale Alea ki he meʻa ko eni ʻoku refer ki ai ʻa e fakafofonga. ʻIkai ke u manatuʻi au ia he tō folofola ʻEne ʻAfio, naʻe kau ai e ngaahi meʻa ko eni ʻoku meʻa ki. Ko e ngaahi tuku ia pau ko ʻene fakakaukau pē. Ka sai pē ia, ka ʻoua ʻai ke pehē ko e tō folofola ia ʻEne ʻAfio. Kapau ʻoku ʻohake e tō folofola, ke ne tuhuʻi mai ange e foʻi konga ko eni pēseti 88 mo e hā fua ko eni. Naʻe toki meʻa ki he fakafofonga. ʻAi. Sea ko e hangē ko e talanoa ʻanenai, ko ʻeku ʻalu eni ʻo kamata mei he tō folofola ʻuluaki ko hono fakaava e fale. Ke ʻalu ki he 1904, haʻu ia. Tau ko e direction ko ʻomai. Ko e tau anga maheni ki ai fakafofonga, tau pehē ko e tō folofola ko eni ki he taʻu fakapaʻanga ko eni hoko mai. Te ke lava pē koe ʻo cherry pick, pe ko hoʻo toʻo pē meʻa ʻoku ke fiemaʻu ke toʻo. Tokoni atu ko e ʻosi. ʻIo, mālō e Lome. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku ia, te te lava lelei pē kita Sea ʻo cherry pick pe ko e lea fakapapālangi, ke te ʻalu kita filifili mai meʻa ko ē te ne hanga poupouʻi ʻete poini. Ka ʻikai ko e ʻuhinga ia ko e foʻi taimi lolotonga ko eni naʻe fai ai. Te te lava kita ʻalu he taʻu 10, ki ha tō folofola. ʻO, ko e foʻi meʻa ko eni ʻe sai ia ki he poini ai. Ka ʻoku totonu ke tuku, tau ʻunu atu ko e patiseti eni ki he taʻu fakapaʻanga hoko. Ko e hā e meʻa ai te tau lava fetokoniʻaki ai, ko e hā e meʻa te ke lava tokoni mai kia mautolu, ke fakahoko homau fatongia lelei. Hangē pē ko ē naʻa ke fakahoko mai. Mālō. Sea, ko e meʻa mau kiʻi tokoni pē ki he fakafofonga. Fakafofonga, ko hotau tala, ʻa ia ʻoku tuku mai ki he fale ni, ko e monūʻia, ko e malaʻia ʻo e fonua ko eni, ʻoku ʻi he fale ko eni. Ko e tala ia e fale ko eni. Tefito e fatongia ia. Tau hika tau hoko tau ka ki, ko e tala ia ko eni ʻe tuku ko ē ki he fale ko eni, ʻi he 75 he fuake konisitūtone. Ko e Sea, mālō ka hoko atu pē. Ko e ngaahi meʻa ko eni kuo tuku atu, ko e fuofua meʻa ia naʻe tō folofola mai ki ai ʻEne ʻAfio ʻetau fakaava ʻi he 2022. ʻIkai ke maʻu pe kuo ngalo ia he puleʻanga. Ka ʻoku ou feinga ko ē ke ʻomai he ʻaho ni, naʻa faifai kuo tau tuku ʻi tuʻa ʻa e taloni ʻo Tonga. Ko e fakamanatu mai ia ko ē, ko e fakamanatu mai ia ʻe ha taki lelei. Ko e palani ʻoku ke tau fakakaukauʻi e meʻa ʻe tolu ko eni. Ko e peseti ʻe 88 naʻa ku ʻomai, ʻoku ʻikai ko ha, ko e moʻoniʻi meʻa ia ʻoku tala mai ia ʻe he statistika. Ka ko e ʻomai ʻo tuku hē, ke mahino kia kitautolu, ko e 88 ē ʻoku tau hanga tukuhauʻi he taʻu ki he taʻu. ʻA eni ʻoku ʻai ke tau talanoa ki ai. Ko e 450 tupu miliona ko e ʻai ke toʻo mai mei fē. Mei hē. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fakamanatu mai ai, tau palani fakafuofua pē. Tau sio ki he tuʻunga fakapaʻanga he ko e tukuhau ʻe ʻomai. Vakai e tuʻunga fakaʻekonōmika ʻoku tau ʻi ai, he ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga, he ko e tupu ʻoku tau fiemaʻu. Sea, ka u hoko atu ki he meʻa hono fā. Maʻuʻanga ivi ke holoki e lolo mo e totongi. ʻOku ou fakamālō lahi ki he Palēmia ʻi he. Sea, ka kiʻi fakatonutonu atu pē ʻa e meʻa ko eni. Ka ne lau ko ē ki he fika pe maʻu fēfē. Kapau naʻe meʻa pē ki ai ʻa Tongatapu 7, ko e tui naʻe siʻi fē pē ki ai ʻa Tongatapu 5. Ko e kapau te mou meʻa ki he tēpile tolu ko ē naʻe meʻa ki ai ko ē ʻa Tongatapu 7 muʻa. Ko e hiki ko eni ʻo e patiseti ko ē he tānaki, ʻalu pē mei he 354 ki he 379. 25 miliona. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ko ē, ne lau ʻana ko ē 800 meʻa. Ko e lahi ia ai Sea, mei he peseti ʻe 60 ko e tokoni ia. Ko e mai ʻū project, mai ʻo fai e langa. Ko e ʻū project ia ko ē ʻoku lalahi ʻaupito ko ē. Hangē ko e project ko eni e langa e mai sipoti Tonga ʻi Sea. 63 miliona. ʻA ia ko e ʻū project lalahi pehē, ʻoku ʻasi lahi ai ko ē ʻa e meʻa. Kapau te mou meʻa hifo pē ki hena, ʻasi e maʻuʻanga paʻanga mei he puleʻanga. Ko e revise 354. Hiki pē meʻa ia ki he patiseti taʻu ni 379. Ko e 25 miliona pē ʻi he fakaleleiʻi ʻo e tānaki, hangē pē ko ē naʻa mou meʻa ʻaki, ke lelei ange, ke mahino ko e ʻū falekoloa ko ē ʻoku pē nau pay tax mo e alā meʻa pehē. Ko e 25 miliona pē fakafofonga. ʻOku ʻikai ke pehē ke fuʻu kakapa ʻa e ngaahi fika ʻoku ʻoatu ʻe he Minisitā. Mālō Sea. Mālō Sea. Kou tali pē e tokoni ʻa e Palēmia. Ka tuku pē muʻa ke fai atu pē. Ko e ngaahi meʻa ia Sea ke tau. Ko e tokoni, ko e fakatonutonu Sea. Mālō. Tau hanga tali e tō folofola ʻo tau tala. Ko e anga ʻeku vakai Sea koeʻuhi ko e meʻa ia ʻoku toutou fou mai pē au ia ai kimuʻa ʻoku ou ngāue he taʻu lahi he puleʻanga. ʻO fanongo ki he ngaahi tō folofola. Laʻā kuo tō Kuini Sālote, naʻe tokanga ki he maʻumaʻuluta e fonua. Tāufaʻāhau Tupou, tokanga ke hiki e fakalakalaka ki he tuʻunga māʻolunga. Ko e kuonga eni hono ono, kuo tuhu mai ia ki he pule lelei. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai hono ʻomai eni ki he fale. Tala mai, Maluʻi fakalao e ngaahi ngāueʻanga he ʻoku kei langalanga hake. Ngoue mo e toutai. ʻOku ou fakaʻamu Sea ke tau talanoa ko ē ki he ngaahi vouti pea tau ʻohake ai e ngaahi meʻa. Naʻa tau fuʻu fakaava e matapā koeʻuhi ko e tala mai ʻe he lao fakavahaʻapuleʻanga, mou tukuange hoʻomou ʻekonōmika ke feʻauhi mo e ngaahi ʻekonōmika kehe he ko e meʻa ia. Ke feʻauhi fēfē he ʻoku ʻi ai haʻatau meʻa. Ko ʻetau meʻa pē eni Sea ʻoku fai mei ai e tō folofola. ʻAi hoʻomou ako ke sai. Lelei e quality pea fakatonutonu ki he meʻa ʻe maʻu. Ko e meʻa ē te mou tau ʻaki he fakavahaʻapuleʻanga. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻamou lolo ʻamoutolu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻamou maka koloa mo. Ko hoʻomou kiʻi ngoue pē ʻoku ʻai ke uta. Ka kapau te tau fakaava ʻe tautolu e matapā ke tāpalasia ia he mālohi, ko e ke tau toe fai hā Sea. Ko hono hoko Sea. Tuku e langa fakalakalaka ke tataki e sekitoa taautaha. Sea, ko e ʻekonōmika ha fonua, ko e kauvaʻinga ko e sekitoa taautaha. Ko e puleʻanga ko ia ʻoku fakamaau. Ko ia ʻoku ne ifi e meʻa ifi ke tuku e vaʻinga. Ko ia ʻoku ne ifi e meʻa ifi he maumau lao. Ko ia ʻoku ne ifi e meʻa ifi he fetongi kauvaʻinga. Ka ʻoku ʻikai ke toe haʻu ia kau he vaʻinga Sea. Ko e hā hono ʻuhinga? ʻE fakaʻefiʻefi ia he loto malaʻe. ʻE kiʻi fakatonutonu pē Sea. ʻAlu ko e meʻa naʻe tō ki ai ko e fekau mo e palesiteni ʻi kilikiti. Ko e meʻa ko ē naʻe tā fakatātā naʻe ngāueʻaki ko e tui. Ko e fakamaau pē, as a regulator. But also ko e maʻu fatongia ʻe taha, ko e kau faiako mo e kau fakamālohisino ke teuteuʻi mo tokoniʻi ʻa e timi ko eni hangē ko hoʻo meʻa, ʻa e private sector. ʻOku ʻikai ko e fakamaau ʻataʻatā pē. Fakakau, mālō. Mālō Sea. ʻOku ʻi ai pē foki ʻa e mahino ia ʻi he tuʻunga ʻo e fakalele puleʻanga. Ka ʻoku toki faingataʻaʻia e ongo timi. Ka ʻoku na puputuʻu ha meʻa, pea ʻoku toki ʻalu atu e fakamaau ke solova ʻa e palopalema ko ē. Ka ke fakaʻehiʻehi ia koeʻuhi he faihala ia he ʻalu ʻo kau ai. ʻE Sea he vaʻinga. Sea, ko e lelei ʻeku tokoni ki he fakafofonga Sea. Tapu mo e feituʻu na Sea, tapu pea mo e kau mēmipa ʻo e kōmiti kakato. Sea, tau talanoa he private sector Sea, ko e topiki ia ʻoku pelepelengesi Sea. Ko e private sector ʻoku mahino ʻaupito ʻene tuʻu ʻana ke tokoniʻi e ʻekonōmika mo e langa fakalakalaka e fonua. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻoku fakangatangata e private sector ʻi Tonga ni Sea. Pea ʻoku taimi pē, ngaahi taimi pē ni Sea ʻe ʻi ai ngaahi konga, ngaahi fatongia ʻoku totonu ke fai he private sector ʻe ala mai ki ai ʻa e puleʻanga. ʻIkai ke tukuange ʻa e ngaahi ngāue ia ko eni Sea ke liʻaki. Kuo pau ke fakakakato e ngaahi fatongia ia maʻa e kakai e fonua. ʻE kau ai e private sector, ʻe toe kau pē pea mo e puleʻanga ia ʻa e Sea. He koeʻuhi ko e fakamalanga ko eni ʻoku tau fanongo ki ai mo meʻa ki ai. ʻOku ne hanga takihalaʻi ʻaupito ʻa e sio mai ʻa e kakai ki he tuʻu ʻa e puleʻanga mo e private sector Sea. Ka ko e ʻīmisi ko ia Sea ʻoku totonu fakatonutonu ʻaupito. He ʻoku ne fakatātā naʻe ʻikai ke ʻoatu ka ʻoku ou ala ki ai koeʻuhi ka kuo hoko atu pē muʻa e fakafofonga. Sea, kau ʻoatu ʻa e fakatātā ko eni Sea. Ko e netiueka ko eni ko e hala puleʻanga he fonua ni Sea, ʻoku feʻunga mo e kilomita 1000. Ko e fatongia ko e private sector te nau lava fai ai, kilomita pē ia ʻe 50 Sea. Ka ʻoku kei fai pē hono ʻave ki he private sector ʻa e ngaahi ngāue lalahi tokoni mei muli. Ko e kilomita ko e 950 Sea. Ko hai ʻe ala ki ai? Ko e puleʻanga Sea. ʻIkai ke liʻaki e ngaahi fatongia, tefitoʻi fatongia ia e puleʻanga, koeʻuhi ko e private sector Sea. Ko e meʻa ko eni ʻoku ou lave ki ai Sea, ko e meʻa ʻoku lolotonga hoko. Kātoa e ngaahi private sector tanu hala he fonua ni, nau ʻosi maʻu kātoa ʻenau ʻū konituleki lau miliona ʻi he ngaahi tokoni mei muli. Ka fēfē toenga ʻū hala? He koeʻuhi ko e ʻīsiu ia ʻoku mamafa ʻaupito talu e faleʻi ko eni ko e patiseti ko eni, ko e hala puleʻanga Sea. Kae kei ala pē puleʻanga ke fakahoko e ngaahi fatongia ko ia ke fakakakato. He koeʻuhi, ʻoku ʻikai ke lava he private sector fakahoko e ngaahi fatongia. Ka ʻoku kei teke pē puleʻanga e private sector ke nau lava makopusi e ngaahi fatongia ko eni. ʻOku ʻikai ngata pē he hala puleʻanga Sea. Ko e ngaahi ʻēlia kehekehe ia ʻoku meaʻi pē kau minisitā. ʻE fiemaʻu e puleʻanga ia ke nau hokohoko ai e ngaahi ngāue ko ia Sea. Mālō. Sea. Kātaki pē ua tata. Tapu pē mo e Feituʻu na Sea. Ko e pē, moʻoni ʻaupito pē ʻa e ua tātā. Ko e private sector, ko e cornerstone ia ʻo e falalaʻanga ʻa e puleʻanga. Ko e meʻa ko eni, te tau nofo tautolu ʻo fakafekiki mo hā ʻi he ngaahi meʻa lahi. Ka ʻoku fiemaʻu ke ʻomai e nāunau ko ia. Ko e fonua ni, ko e ngoue mo e toutai. Ko homou fatongia ke kumi e māketi, ke u hiki e meʻa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ni ia. He ʻikai ke lava ke ngāue e kakai e fonua, kapau ʻoku ʻikai ke maʻu e meʻa ko ē ke ʻave ki ai e fua e fonua. Ko e maʻu ia e paʻanga, totongi ʻaki e ngāue ʻa e puleʻanga. ʻA ia ʻe toe ō pē kakai ʻo ngoue, toe ō kumi e māketi. Ko e fatongia ia ʻo e puleʻanga. Sea, kau kiʻi tokoni muʻa ki he meʻa ʻa Nōpele. Pateni tali ko e, tapu mo e Feituʻu na ka pehē ko e mēmipa e Fale. Sea, ko e ʻuluaki pē ko e meʻa ko eni ʻoku ʻohake ko e fekauʻaki mo e private sector. Pea mo e langa fakalakalaka fakaʻekonōmika. Hangē ko e meʻa naʻe ʻohake ʻe he fakafofonga. Ko e ngaahi fonua ʻo māmani, ko e taʻau ia ʻoku nau ʻalu ki ai ʻi he textbook ia Sea. Tokotaha ako ʻekonōmika kotoa pē ʻoku nau tala mai fakakaukau ko ia. Ko Tonga ni eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ko e talu ʻetau tupu hake, pea mo ʻetau meʻa ʻi pē houʻeiki pea lau ʻilo ki he kakai e fonua. Ko e lotu ko ē ʻa e mātuʻa, ko Tonga ko e fonua masiva. Pea ʻoku tau kei nofo pē he fakakaukau ko ia, ko Tonga ko e fonua masiva. Ko ʻetau talanoa ko ē ʻi he māketi Sea, mo e fatongia e puleʻanga ke kumi e māketi. Kapau te tau foki ki he ngaahi taʻu kuo hili, ko e ʻīsiu tatau pē ia ʻoku tau talanoa ki ai hono kumi ha māketi. Pea ko e fatongia pē ia ʻo e puleʻanga ʻoku lolotonga fai ʻo aʻu ki he taimi ni. Ka ko e ngaahi fakangatangata ia Sea ʻoku ou fakaʻamu ke meʻa ʻe houʻeiki pea lau ʻilo ki he kakai e fonua. Ngaahi fakangatangata ko ia, mo e ngaahi pole ko ia, ʻoku fuʻu faingataʻa ke fakalaka Tonga ia ai. ʻUluaki ko ʻetau siʻisiʻi. Ko hono ua ko e meʻa ʻe malava ke tau hanga hū atu ko ē ki tuʻapuleʻanga. Ko hono tolu ko e ngaahi lao fefakatauʻaki ʻoku fokotuʻutuʻu mai ʻe he ongo fonua lalahi ʻoku na tokonia maʻu pē ʻa Tonga ni. Tautautefito ko Nuʻusila mo ʻAositelēlia he polokalama ʻoku ui ko e PACER Plus. Pe ko e fefakatauʻaki ʻa e Pasifiki mo e ongo fonua ko ia. Ko e ngaahi lao ʻoku fokotuʻutuʻu mai ʻi he kolonitini, ʻi he biosecurity, tuku kehe ange ʻa e talanoa ki he halanga vaka ʻoku haʻu ki Tonga ni. Ko ʻene siʻisiʻi ko ia ʻe Sea, ʻikai malava ia he ivi alea māketi ko eni puleʻanga mo e fonua. ʻIkai ke tau lava ʻe tautolu ia ʻo tuputupuleʻi e fonua hangē ko e lea ʻoku ʻohake, ke tau convince e ngaahi māketi ke nau ʻio mai. He ʻoku ʻikai ke tau lava supply makatuʻunga heʻetau siʻisiʻi. Ko e paʻanga ko eni ʻoku lave ki ai ʻa e ʻEiki Minisitā Paʻanga ʻoku tuku mai ki he fefakatauʻaki, pea mo e export, mo e kumi māketi. ʻIkai ke ne lava ʻe ia ʻo fakatatau ʻa e fiemaʻu ke malava ʻaki. Ko hono feingaʻi ko ē kau investor muli ke nau ō mai ki Tonga ni, ke nau invest ʻi hono faʻu ha koloa mei he ngoue. Kuo pau ke nau sio nautolu ki he return ʻenau investment, kuo pau ke maʻu ʻenau tupe. ʻE foki mai pē Sea ke tau talanoa pē muʻa ʻi he reality pe ko e meʻa moʻoni moʻoni. Ko e fonua siʻisiʻi eni mo masiva, ʻoku ke meaʻi pē ʻEiki Sea, ʻoku ke ʻi he sekitoa e toutai, ke pehē ki he ngoue. ʻA e faingataʻa mo e hokohoko seini mai ko ia. Fai pē puleʻanga. Lolotonga ʻi ai ʻa e paʻanga ʻoku ʻomai ke mau totongi atu ʻaki e ngaahi container hono export ki muli. Tuʻunga ko ē ʻo e meʻakai fakalotofonua ʻi he ʻaho ni Sea. Tautautefito ki he manioke hangē ko e fakatapu. Ko e ngoue ʻoku lahi taha ʻoku tau hū ki muli. Laka ange hono fakatau ʻona ʻi Tonga ni, he veʻehala hono ʻalu ki he māketi ʻi muli. Paʻanga 50 e tangai manioke ʻi hono fakatau he veʻehala. ʻOmai ko ē kau exporter ke ʻave ki he māketi ʻi muli, nau feinga mai ki he paʻanga ʻe 30, paʻanga ʻe 35 ki he tangai manioke. Ko e poini Sea ko ē ʻoku ou fakamamafa heni. Ko e fonua Tonga ni, ko e fonua ʻoku masiva, ko e fonua siʻisiʻi, ka ʻoku ʻi ai e fakangatangata. He faingataʻa maʻu pē ke tau ʻomai ʻe tautolu e lau ko ē e textbook ko ē ʻekonōmika. Fakamolemole ke apply he fonua. Fakatonutonu pē Sea. ʻOku kehekehe e lea hifo, pea mo e lea hake. Fakatonutonu, talanoa atu ki he moʻoni ko ē ʻoku hoko Sea. Minisitā, fakamolemole, ko e fakatonutonu, meʻa mai. Ka ko e kiʻi tokoni pē ki he ʻEiki Minisitā, totonu tokoni. Pea mo e houʻeiki ʻo e kōmiti kakato. Sea, ʻoku ʻikai ke tui au ki he fonua māsiʻi ko eni. ʻOmai leva ʻe koe ha paʻanga ke fakaivia ʻaki e meʻa ko eni. Ka te toki lave ʻanai. Sea, ʻio, ko e ʻimisi ʻoku ʻomai he kau fofonga ko e fonua masiva ni ko e ke maʻu ʻa meʻa. Ko leva pē kau minisitā ke ʻatu ʻene ʻuhinga. Te ke ʻatu ʻene ʻuhinga ko e mole. Sio, ko ia. Mou sio ki ʻōseni ki he tahi. ʻA e meʻa ko ē ʻoku lava ʻe Fisi. Ko e hā e meʻa ʻoku tau lava ai? Ko e palopalema e fonua ni ia. Ko e lau ko ē, kehekehe ko e lau ko ē puna, ʻe tama faʻu himi, haʻu e pālangi heni, pea ne sio mai Tonga, Tonga, monūʻia, ʻuluaki ua, sio atu ki tahi mo ʻuta. Mo ua ngāue fuʻu potential e fonua. Ko e fakangatangata ko ʻetau fakakaukau. And that's to me, kiate au ko ʻetau masiva ia. ʻEtau vīsone ko ē mo ʻetau ngāue fakataha, kiate au ko e founga. Lava pē Tonga ni ia. Ko e meʻa ko ʻeku kole pē fakamolemole ko ʻeku tuʻu pē ki he toutou lau e meʻa ko e masiva, tau tuʻu ʻo ngāue, ko e meʻa naʻa tau mai. ʻAi ka fonua masiva ia, masiva pē ko ʻetau ʻai. ʻOku ʻikai ke tau ō ngāue, ʻa e fuʻu talēniti. So, ʻoku pē tuʻu mai, so ki he, ʻEiki Sea fakamolemole. ʻOku pē kuo maʻu ʻe tautolu e foʻi satellite ʻe vavā. Miliona, ta sio ki he potential, ki he mafai. ʻOku ou tui ko e meʻa tonu mavahe ʻetau fakakaukau he meʻa ko eni. He ko e meʻa ʻoku tau tōkaki ki he kakai, pea nau holomui ai pē nautolu ʻo kau e puleʻanga, tali tokoni mei muli. Tuʻu, ko e maʻu ʻe tautolu e fuʻu mafai. Pea mo e ʻEiki kuo ne ʻomai ke tau monūʻia ko e meʻa. ʻOku ou fakamolemole pē tuʻu he meʻa ko ia fakamolemole pē Minisitā. Ko ʻeku tapa ʻoku ʻikai. Ko e meʻa ke tōkaki, ko e meʻa ke tau ngāue fakataha, teke hangatonu ki he meʻa ko ē. Takitaha nofo hono fatongia, tau fepoupouaki, ko e lava. ʻOku ou fakamolemole pē ʻeku lea atu e meʻa ko ia. ʻOku ou ongoʻi ʻa hono fai ʻohake e meʻa ko ē. Pea ʻoku ou fakamolemole atu. Ka hala ia, fakamolemole atu. Kovi pē ko ʻetau fakakaukau, mālō. Tapu nima. Ko e meʻa mai e Minisitā ʻa Hana ko tuai ko ki he tokoni pea ko ʻeku tui au, ko ʻeku saiʻia he, ʻai mai he fakafofonga ke tau ngāue fakataha. Ke tau tuʻu ʻo ngāue. Ngaahi meʻa ia ʻoku lelei, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku kovi pē, ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke fakatotonu au ai ʻa e meʻa fakafofonga, he ʻoku ou tui au, tonu ke tau tuʻu ʻo ngāue, pea ʻoku ou tui au ki he ngāue fakataha. Ka ko e hangē ko e lau foki ko e masiva Sea, ʻoku ʻi ai e dimension kehekehe. ʻOku meaʻi pē ʻe he fakafofonga, naʻe puli he tafaʻaki sitetisikā, he taimi ko ē naʻe Minisitā Paʻanga ai, ʻi he puleʻanga ko ia. ʻOku ʻi ai e measure kehekehe ʻetau masiva. Ka ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga e masiva ia ke te loto mamahi ai. ʻOku te nau vikita ia nonga pē mo te fiemālie neongo ʻete masiva. Neongo ʻoku maʻu ʻete sēniti ka ʻoku te masiva kita ia he ʻofa, pe ʻoku te masiva kita ha meʻa kehe. ʻOku ʻi ai pē ngaahi dimension kehekehe, ʻuhinga ki ai hono fakalūkufua ko eni ʻetau talanoa ki he masiva. Ka ʻoku ou tui au ia ki he ngāue, tau tuʻu ʻo ngāue, pea ʻoku ou tui au ke tau ngāue fakataha. Tautautefito pē ki he fale ni Sea. Mālō. Mālō. Mālō Sea. ʻAi ka hoki foʻi fakavetevete ʻe ua taha taha. Ko ia. ʻE kou hikihiki pē. Ko ia. Meʻa mai Tongatapu 5, ʻikai ke ʻi ai ha masiva. Naʻa ke meʻa mai Futuna peseti ʻe 88 kakai fonua masiva. ʻOsi haʻu ia ʻi he budget statement ko ē kimuʻa. ʻOsi mai pē ia he polokalama sitetisikā. Ko e income and expenditure survey ko ē ʻoku fai ʻe sitetisikā pea ʻoku nau tala mai naʻe fai survey he taʻu kuo ʻosi. ʻOku hangē ia ha laʻitā mei he vavā, ne hanga ia ʻo toe tohoʻi ke ofi mai ʻata. Tau siosio lelei ko hai, ko hai he masiva ʻoku masiva. Sea ko e meʻa ni ʻoku ou ʻuhinga ki ai. ʻOku tatau mo e meʻa ko eni ʻoku ʻuhinga ki ai e Minisitā ko ē ʻi he Leipa. Kapau te ke ʻange mataʻi-ika ki ha taha, te ne kai pē hono ʻosi. Ka kapau te ke hanga ʻange haʻane mātaʻu haʻane nailoni, ʻe kai ika ia he toenga ʻene moʻui. Ko e meʻa ia ʻoku ou feinga ke talanoa ki ai, ko e nima ʻo e Minisitā ko ē. ʻOku ʻikai ke ʻoange ʻe he patiseti ha mātaʻu mo ha nailoni ke ne tufa ki he kakai ko eni ka nau lava ʻo tā hake mei he lēvolo. Tokoni ange ki he fakafofonga. ʻAnge mataʻi-ika ke ne kai. Ko e ʻange mātaʻu ke ʻalu ʻo melemo. Mālō Sea. Ko e poini he kamataʻanga, ʻoku ou fakamālō ki Nōpele, ka ko e poini he kamata, ʻoku tau lolotonga tufa mataʻi-ika. ʻE te tau toe tufa mataʻi-ika pē taʻu kahaʻu. Ko e Minisitā ko ē, fie ngāue fakataha au mo ia ki he meʻa ko eni. Ko e pango pē, ke nau tali nautolu, ke u kolosi ange ki he, ke tokoni au he. Fakafofonga Sea. Te tali pē ko e tokoni ʻa e ua Haʻapai 13. Sai pē kapau ē, Sea. Kapau ke tali pau fakatonutonu. Sea, ko ʻeku tapu mo e Feituʻu na, tapu mo e Fale ʻEiki. Ko ʻeku fokoutua ʻaku ia Sea, he ʻoku ʻosi tufa mai mātaʻu kia mautolu. Naʻe mau koniteina ʻo kāinga Haʻapai. Naʻe ʻikai ke lava ia totongi. Naʻe ʻomi leva he potungāue ko eni ʻa e paʻanga ʻe 20,000 ke transport e koniteina mei Haʻapai, pea mei Haʻapai, mei Tonga ni ki ʻAmelika. ʻA ia ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē e ngaahi meʻa pehē, ka ko e ʻikai ko ē ke lelei e vā, naʻa nau maʻu lalo ke ō kole ki he minisitā mo e kau ngāue. ʻA ia Sea ʻoku ou tui ko e minisitā Toutai, neongo pē ʻoku ʻikai ke ʻi heni, naʻe kau mo ia he tokoni ki he koniteina. Hono tuku ko ē he ʻōfisi ko ia ʻi he kolonitini, naʻe feʻunga mo e 2,000, mo e 5,000. Naʻe ʻofa mai minisitā Toutai. ʻA ia ʻoku ou pehē ʻoku ʻi ai pē ngaahi maʻuʻanga fakaivia ia mei he ngaahi potungāue, ka ko ʻete ongoʻi ko ē te te maʻu lalo, ke te lele atu ʻo fakatangi he ngaahi potungāue. Mālō Sea. Mālō. Sea. Fakafofonga. Fakafofonga. Fēfē masiʻi fakamolemole. ʻOku ou kole atu ki he Feituʻu na fakamolemole ʻofa mai au mata. Fakatautau ā muʻa kae hoko atu. Ē? Ko ia. Sea, ʻoku talanoa ia ki he mātaʻu iiki. ʻE folofola ʻa Sīsū, ka ʻoku ʻikai ke maʻu ha meʻa he mamaha, ʻalu ki he loloto. ʻOku teʻeki ke tau ʻalu nautolu mo e minisitā ko ē ki he loloto ke tau taki hake e ika ko ē ʻoku lava he fonua taki. Ke ʻilo e savea ko eni ʻoku tala mai, ʻilo e peseti ʻe 40 e kelekele ʻo Tonga ni. ʻIkai ke ngoueʻi ia. ʻOku lava ia ngoueʻi ka ʻoku ʻikai ke ngoueʻi. Ko e hā hono ʻuhinga? He ʻoku ʻikai ke vaʻinga ʻa e puleʻanga honau fatongia totonu ko e facilitator. ʻOku ʻikai ke kau ia ʻi he meʻa ʻoku fai. Haʻu ia ʻo facilitate ki he lao mo e meʻangāue mo e tokoni kae tupu e meʻa. He ko e talanoa ko eni ʻoku fai Haʻapai 13, talanoa ia ki he fanga kiʻi mātaʻu iiki. ʻE maʻu pē lokua ia. Lahi pē. Ka te ʻalu ia kole ika ki he feituʻu kehe. ʻO hoko ai e palopalema. Ka kuo ʻosi ʻi ai pē ʻa e ivi fakapaʻanga ia ʻo e fonua ni. Sea. Ke tokoni muʻa ki he fakafofonga ʻo e ngoue. ʻOku fakaivia foki e puleʻanga ʻa e ngaahi kau fakafofonga mai ʻetau paʻanga ʻe 4 kilu. Kau kau ai, ʻa e ko ena ʻe mautolu ia ʻi hono palau ʻoku toutuʻu mo e meʻa. Ko e ngāue faka-community ia ʻoku totonu ke tau teke. Tuku kehe ʻa e 3 miliona mo e meʻa naʻa tau talanoa ki ai, ʻa ia ʻoku fakaivia ʻaki e ngoue, kau mai ʻa e sēniti ki he toutai. ʻOku ʻosi pē ʻetau talanoa ke tau tuʻu ʻo ngāue, kae ʻoua te tau fakafalala, pea toe tafoki mai ia. ʻO, te mau tangutu pē ʻo fakaongoongo ke ʻuhinga ke toki handout mai. ʻA ia ʻoku faʻa ui he kau pālangi ko e spoon feeding. So, ʻoku ʻikai ke tau ʻiloʻi pe ko fē e principle ʻe ʻai. Ke tuʻu ʻo ngāue ʻo lele ʻa te ia pe ko ʻenau tangutu ʻo tali, ke hangē ha welfare system. So, ka ko e meʻa pē taha fakaʻosi pē Sea. Naʻe kole ko ē naʻa tau talanoa ka loto lelei puleʻanga ke tuku mai Falaite. Ka ko eni lele lele pē fakafofonga ʻi ko eni ʻosi pē ʻaho ni ia. Pau mau pehē ko e hā hono ʻaho tuku mai Falaite ia ka ʻosi ko ia ngāueʻaki ia. Ka ʻikai ke tau patupato pē ʻa e tau patiseti. Sea ke tokoni atu ki he Palēmia. Ko e toki ʻosi pē ʻenau kole mai ke tau ngāue fakataha. Pea ʻosi pē pea tala mai ʻoku mole taimi he malanga. ʻOku mahuʻinga Sea ke nau tukuange, he ko nautolu ena naʻa nau ʻomai meʻa ko eni. ʻOatu kia mautolu ke mau fakaanga. ʻO mahuʻinga pē mo e fakahoko fatongia e puleʻanga Sea, ʻo naʻe ʻuhinga ko e mau loto lelei, mau mālie lelei. Sea, kapau ko e ʻatunga ē pea, ko e hā leva ʻaonga e Fale Alea ni Sea. ʻOku sai pē he femeʻaʻaki. ʻOku tau fakaongoongo. Fakafofonga Tongatapu 7. Lolotonga sai pē ʻena femeʻaʻaki. Ko pē pē mo ʻuhinga ka ke ko kamata ki ai hohaʻa ʻetau femeʻaʻaki. Ko e fika pika ke, ʻe ua tata. Ko pē fausi, ē? Sea. Ua to papa ko pē ua. ʻI fakatonutonu pē ʻe ua tata Sea. Naʻe lave foki ʻa e ua tata Sea ki he peseti ʻe 40 ko e kelekele ko eni ko e ʻoku taʻengoueʻi. Ka ne pehē ko e ke fai facilitate e puleʻanga. Ko e ʻuhinga Sea mau fakafofonga Fale Alea. Ko e kelekele foki tau ʻosi meaʻi pē. ʻOku ʻi ai e kau nōpele ia mau ngaahi vāhenga. Ke meʻa mautolu ke mau ō ʻo talanoa ki he nōpele ke fai ngaahi meʻa ko eni. Ka lava ke tau ngaʻunu. Mālō Sea. Mālō Sea, ko e Fakaʻapaʻapa mai, ē? Mei te ua te u tuku atu. Kātaki fakamolemole. Ko e ngaahi malanga ha taha, ʻe foki atu ia. Mālō, kae kapau pē te ke tuku mai pē ki faingamālie. ʻOku ou fie nofo mai ke tō folofola Sea he ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia. Toki ʻi meʻa ki ai ha taimi. Kau fakaʻosi atu pē poini ko eni. ʻIo, sai. ʻOku ʻi ai e malanga ko ē naʻe fai ʻe he Minisitā ko ē ki he infrastructure. ʻE malanga mai he fatongia totonu ʻo e puleʻanga, ko e infrastructure. Ko e meʻa ia te ne tokoni ki he langa fakaʻekonōmika. Mahuʻinga pē moʻoni ʻaupito e Palēmia, kuo tufa mai ngaahi meʻa. Ka ko e sio ko e patiseti pea ko e meʻa ʻoku tō ai hoku loto ki lalo. Ko e Minisitā ko ē. Te ne hanga ʻo tufa ngaahi meʻa lelei. Ke ne toe hiki hake pē mei he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, fakamālō ʻaupito e ngaahi tokoni kuo fai. Ka kapau naʻa tau ʻave ha paʻanga feʻunga ki he Minisitā ko ē, tau pehē ange ha 30 miliona. Naʻe fai ʻene tuku, ko e fakatātā faka-Simenti, naʻe fai ʻene ʻave ngaahi mīsini tuki kava ki ʻEua. Tafa. ʻA e fiefia ko ē ʻa e kau ngoue kava ko ia pea mo ʻenau tala mai ʻoku ne make a difference ki heʻenau moʻui. Ko e kiʻi ʻō ko e tukituki atu he mīsini ʻa e naʻe fai pē fengāueʻaki meʻa pē Sea tau tala mai ʻe naʻe ke fai ma fengāueʻaki. Te tala ko e ta fengāueʻaki. Sea, ka ko e fakatātā fakaʻosi Sea. ʻI he hanga ʻe he mātaʻu lalahi ʻo make a bigger difference. Kehekehe ʻoku toe lahi ai. Mātaʻu iiki te maʻu pē ia kehekehe. Ka ko e fuʻu mātaʻu lahi. Tala mai ia ʻoku liunga ono ʻene kava ʻoku ʻave ki tuʻapuleʻanga he ʻange pē kiʻi meʻa ko e mīsini. Sea, ʻoku ou kole ki he mātaʻu lalahi, fiemaʻu e vaka lalahi ia Sea. Ko e kiʻi mātaʻu iiki ko tau atu pē ki he ʻuluʻulu ʻo lafo ai Sea. Sea ko te mālōlō he ka ko e kole fakamolemole pē ki he puleʻanga naʻa ngali ʻoku hoko e malanga ko ha fakatupu. Ka ʻoku ʻikai ke pehē Sea ko e anga pē, ʻoku ou fiefia pē ke lave ʻeku fakamalanga ke tō folofola. Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa naʻe ʻomai ko ʻetau faʻē. Pea ko e ʻumaʻā mau fatongia. Ke mau muimui pē tukuhau e kakai ʻi he ngataʻanga. Mālō Sea. ʻEno pē, ʻEua. Meʻa mai. Tapu mo e Sea Kōmiti Kakato, tapu ko e mēmipa e kōmiti. Ko e fai atu ha kiʻi fakahohaʻa pē nounou ki he fekauʻaki mo ʻetau talanoa ko eni ki he patiseti fakalūkufua pea mo e paʻanga tānaki ko ē fonua Sea. Ko e meʻa pē ʻoku ou fakamālōʻia ko eni ko ē ʻi he patiseti ʻi he fakamatala ko eni, 23 tupu ʻa e fonua. 24 tupu. 25 hiki e patiseti ki he 899. Ko ʻeku fehuʻi Sea. Lolotonga ʻene tupu ko eni ko ē ʻi he fakamatala ko ē ʻoku ʻomai ko ē ʻe he puleʻanga. Ko ʻeku fehuʻi pe ko e hā e ʻuhinga ko ē ke tau hanga ʻo fakaleleiʻi he ʻoku tupu pē. Ka tau hanga hiki e patiseti ʻaki e 800 miliona. Ko e meʻa leva ʻoku ou fai ki ai e hohaʻa ʻEiki Sea. Ko e hiki ko ia. Fakatonutonu atu pē, Sea. Mālō pē, fakakaukau e Meki Nōpele, ko e patiseti ʻoku ʻikai ke hiki ʻaki e 800 miliona. Ko ʻetau patiseti fakakātoa 899 miliona. Sea, ko e kiʻi fakatonutonu pē ʻa e Minisitā. ʻOku teʻeki ke u pehē atu au ʻoku hiki ʻaki. Ko e patiseti ko ē ʻo e taʻu ʻoku 800 miliona tupu. Fakalūkufua. ʻOku ʻikai ke u pehē atu au ʻoku hiki ʻaki e 800. Ko ʻeku fakatonutonu pē ki ai naʻe ʻuhinga naʻa mau hala kakai ʻo pehē, ʻoku ou pehē ko e hiki ia. ʻE Sea, ko e meʻa ʻoku ou ʻuhinga ki ai ko e talanoa ko eni ko ē, ʻa ia ko ē ʻoku ou fokotuʻu atu. Fakafiefia e tuʻu ko ē ko ē ʻa e fakamatala. 24 tupu, 25, pea pehē leva ai ʻe hokohoko atu ʻene tupu. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou haʻu ko ē ke fakakaukau ʻe Sea. Ko e taimi ko ē ʻoku tau ngaʻunu mai ko ē ki he paʻanga. ʻA eni ko e pēsoni ko ē ʻoku toki tāmateʻi hifo ko ē ko ē he taʻahine mei he ʻa e paʻanga fakalūkufua. ʻA ia ko ē naʻa ku fakakamata ke talanoa ki ai ʻaneafi, ʻoku 188.8 miliona. Ko e paʻanga ia ʻoku toʻo ko ē ko ē ki he totongi ko ē ko ē ʻa e kau ngāue fakapuleʻanga, pea mo e kau ngāue lauʻaho. Tuʻumaʻu mo e kau ngāue lauʻaho. Pea tau sio leva ki he polokalama 22. ʻOku ʻi ai e tokoni ko ē ko ē ki he ngaahi sekitoa tāutaha Sea. ʻOku paʻanga pē ia ʻe 9 miliona. Pea fakafuofua ai ki he paʻanga ʻoku toʻo ko eni ko ē, pe ʻoku fakapalanisi nai e kakai. He anga ko hono vahevahe silini ko eni. ʻOku hangē ko e meʻa ko ē naʻe meʻa atu ko ē he ʻEiki Nōpele ko eni ko ē Tongatapu. ʻOku lava e kakai ʻo ngoue, ka ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo ʻave. Pea ko e leva, ko e foʻi fehuʻi leva ko ē ki ai, ko e fatongia ko ia ʻe ʻi fē. ʻE toe fai pē he tama ngoue, ʻa e kumi ʻene māketi, pe ʻe fai pē ko e fatongia ia. Kiʻi tokoni pē ki he fakafofonga ʻo te tali. Ia. ʻA ia ko e kiʻi tokoni pē ʻaku ia, ʻoku hifo ʻoku meʻa mai e Nōpele mo e kau ngāue tuʻumaʻu, kau ngāue lauʻaho 188. Ka meʻa foki e tokoni ke fakalakalaka sekitoa taautaha, 9.1. ʻOku moʻoni pē. Ka ko e meʻa pē ʻoku ʻai pē ke kiʻi tānaki pē Sea, ko e ngāue foki ko ē, ʻa e ngaahi ngāue puleʻanga. Ko e tokoni ia ko ē, ko e tokoni ia ke fakahangatonu ki he ngaahi ngāue ko ē kuo fokotuʻutuʻu mai. Ka ko e ngāue foki ʻa e puleʻanga ia, ʻa e ngaahi potungāue, ʻoku ngāue pē ia mo e ngaahi sekitoa ko eni he ngaahi founga kehekehe. ʻOku nau fai e, ʻa ia ko e fakatātā e potungāue ngoue, nau fai e faleʻi fakangoue ki he kau ngoue, ko e kau toutai, faleʻi fakangāue ki he kau toutai, ko e ngāue ko ē potungāue ʻa Leipa, ʻoku nau fai ʻa e faleʻi fai e talanoa mo e ngaahi sekitoa taautaha, ki he ngaahi founga ʻe fakalakalaka e pisinisi, pea pehē pē mo e ngaahi potungāue. Ko e paʻanga ia ʻoku totongi ʻaki ia ʻe 188, ka ʻoku ʻikai ke ʻomai ia ke tuku hifo, ko e fiha ʻoku ʻave ki he private sector. Ka ko e ngaahi ngāue ko ia ʻoku fakahoko ia, pea ʻoku tānaki pē leva ki ai, mo e tokoni ia ko eni mo e ngaahi meʻa kehe pē. Mālō. Mālō atu. Sea ki he Minisitā, ʻuhi ʻene te fai mai tali fakapotopoto ko eni. Kautaha toutai ʻe fiha ʻi Tonga ni ʻoku moʻui he faleʻi? Kautaha Tonga. Mahalo te tau ʻoku hala. Kapau ko e faleʻi ia ki he toutai, mate kātoa toutai ia. Ko e vaka ko ē ʻoku lele ia he ko e vaka muli ia. Kapau ʻoku laiseni Tonga. Kapau ko e toutai ia, ko e ngoue. Ko e hā ʻa e faleʻi ʻoku fai ko ē ʻe he potungāue ki he kakai? Ko e meʻa ko ē ʻoku fai ki ai hoʻo ʻai ʻa Sea, ʻa ia ko e fakafuofua ki hono vahevahe ʻa e ivi e kakai. Pea kapau ko e ʻuhinga ia ko e 9 miliona ki he faleʻi ʻataʻatā, Sea, ʻoku ou kole atu au ke tāmateʻi e lauʻaho ia. Kiʻi fakatonutonu atu pē, Sea. Ko e 9 miliona ia, ko e faleʻi ia. Ko e 9 miliona ia, ko e ngaahi poloseki kehekehe pē, he 3 miliona ki he toutai, 3 miliona ki he ngoue, mo e 3 miliona ki he takimamata. Ko e faleʻi ia, ko e ʻuhinga ʻoku fakahoko he kau ngāue. ʻOku ʻoange vahe kau ngāue, ʻo fai ʻaki ʻenau vahe, ko e foʻi ngāue ia ʻoku nau fai ʻenautolu. Ko e konga pē ia e kau ngāue ʻoku nau fai, tānaki atu mo e ngaahi ngāue kehe. Kau kiʻi tali nounou pē ki he fehuʻi ko ē ʻa e fekau mo e kautaha toutai Tonga ʻe fiha. ʻOku lave pē Sea, ʻoku ʻi ai e kautaha ʻa e motuʻa toutai ʻi Tonga, ʻoku lele, ʻoku ʻi ai ʻene vaka ʻe tolu. Ka ko e, naʻe fai talanoa ai mo e tokotaha ko eni. Naʻe ʻikai ke fai talanoa. Naʻe ʻikai ke ko e hā e fiemaʻu vivili, ke fiemaʻu ko ē. Ka naʻe fai mai faleʻi ko eni. Pea ko ia mo e faleʻi naʻe fai he Kosilio Toutai he taimi naʻe fai e simposiume ki he ngaahi sekitoa naʻe fakalele he ngaahi taʻu atu. Ko hono fokotuʻu ke ʻai ha fale ngaohi ika, Loin Feti. Ko hono ʻuhinga he hanga he meʻa ko ē ʻo tohoakiʻi ha feituʻu ke ʻomai he kau toutai ʻenau ika ki ai. Toe tānaki e ngaohi ʻa e ika ʻe lava ʻo tokoni ke ʻave ki muli. Ka tau kamata atu he ngaahi meʻa pehē. Pea te ne fakalahi mai ia ka aʻu, ke tānaki mai mo e ngaahi vaka toutai, ke ʻomai ki he ka aʻu. ʻE Sea, naʻe tokonia ʻe he puleʻanga ia e ngaahi vaka toutai ʻi lalo hifo pē he vaka toutai ʻa lahi ʻaupito. ʻO vahe 20 tupu. ʻOange sēniti kia nautolu, ke ngaohi ʻenau fanga vaka naʻe maumau, ke sai ka nau hoko atu ʻenau toutai. Ka mahalo ʻoku hoko atu pē e toutai. Naʻe pehē pē foki he potungāue toutai, ʻoku hā mai pē ʻoku ō ki tahi. Ka ʻoku ʻikai ke ō maʻu pē, ke ō atu pē ha weekend, ʻa mo ka vaha ia ha weekend. Māhina ʻe taha, māhina ʻe ua toki ō. ʻA ia ko e hangē ko e ngaahi femeʻaʻaki he pongipongi ni, ʻoku ʻi ai pē mo e loto fie ngāue, mo e loto ke ō kita. ʻOku kehekehe foki he taimi hangē ko e kiʻi ko e vaka Tonga ko eni ʻoku, ʻa e kautaha toutai Tonga ko eni ko ē ʻoku lalahi. ʻOku kehe tokotaha ia ko e, ʻoku ō mai ʻene kau toutai ʻana mei ʻInitonēsia. He ko e foki mai ko ē ʻanautolu, ʻoku ʻi ai pē mo e kau Tonga ia ai. ʻOku nau foki mai ko ē, ʻoku ʻosi nau teuteu e tokotaha toutai ia. Ko ʻene ʻosi pē ʻene ʻaho ʻe ua, ko e ʻaho ʻe tolu, ʻe toe foki kita. ʻA ia ko e loto ē, ko e loto ʻi ngāue, ko ʻene fai ko e fakahā atu ʻana ki tā kātoa Sea. Ko e fengāueʻaki ē ko ē mo e ngaahi vāhenga mo e ngaahi pōpoaki. Naʻa ku ʻi meʻa ʻi he kau fakafofonga ia. Ha taha ia he vāhenga ko e tama toutai. ʻOku kiʻi enjoy pē ʻene kiʻi faikava pē koeʻuhi ke konga pē ʻa e meʻa, ʻa e fakafelesi ki atu hoko atu ka ko e, he pōpoaki ia he ʻilo ko hai he ngaahi vāhenga ʻoku ʻi ai, talēniti he ngaahi feituʻu. ʻE kau mo e langa no siofaki, ke fai hono tokoni. Ka ko e anga ia ʻa siofaki e ngāue ko eni mo e fokotuʻutuʻu naʻe fai fokotuʻutuʻu he patiseti. Mālō. ʻIo Sea, ʻoku ou fakamālō pē ki he Minisitā ʻi he faleʻi ʻoku ʻomai ʻe Sea. Ko e fika ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ko e fika ʻa e puleʻanga. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou talanoa atu ki ai ko e meʻa ʻoku aʻu ko ē ki ai e fika ko eni ki he kakai. He naʻa ku fehuʻi ʻaneafi, pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku tonu ai ke hanga he puleʻanga ʻo fokotuʻu ha retirement fund ʻa e kau ngoue, mo e kau toutai, pea mo e takimamata. ʻOku ʻikai ke tali mai he puleʻanga pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke malava ai. Sea, ʻoku ou tala pē, ke tali pē ko e tuʻu ʻe tō pē ke nō pē. ʻOku ʻi ai ʻa e retirement fund ko e puleʻanga, ʻoku ʻi ai mo e National Retirement Fund ki he private sector, ko e ngaahi sino pē, nō pē, ko ia pē tokoni atu, mālō. Ka, kapau ko e anga ia fokotuʻutuʻu ko e puleʻanga. Ko e retirement fund pē ʻoku mahino ʻoku moʻui, ʻa e kau ngāue ko eni ʻa e puleʻanga. ʻA ia ko e ʻuhinga atu ai ki he 188 ko ē, ʻo e ivi e fonua, ʻoku toʻo pē ia ki he 35,000. Pe ko e 6,000. Ko e meʻa ko ē ʻoku fai ki ai e tokanga ia ʻe Sea. Ko e kiʻi fakatonutonu pē, nō pē le kātaki fakamolemole. Pau ke meʻa hifo pē ki he patiseti. Ko e 188 pē ʻoku nofo ki he vahe. Ko e kapau ko e toko 6,000 kau ngāue fakapuleʻanga, ʻoku ne support e toko valu. Ko e meʻa peseti ʻe 50 ia ʻo Tonga ni ʻoku poupouʻi ʻi he foʻi 188 miliona ko ena. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, ko e 188 ko eni, ʻe fakamole ia ʻi he kumi ʻaki ʻa e meʻatokoni, kumi ʻaki ʻa e ngaahi service kehekehe. Ko e tokoni, ʻalu kātoa eni ki he private sector. Kapau he ʻikai ke ʻi ai e foʻi 188 ia ko ia, ko hai ia ʻe toe ʻalu ʻo toe ngāueʻaki e ngaahi service ko ia ʻa e private sector. Pea te mou sio he maintenance, mo purchase of services. Kātoa ʻū meʻa ʻū paʻanga ko ia, taimi ʻoku te ʻalu ai ko ē ʻi he ngāue fakapuleʻanga ke te ʻalu ai ʻo kumi mai ha photocopy. ʻOku ʻikai ke te ʻalu kita ki ha ministry pē taha. ʻOku te ʻalu ki he private sector kumi mai meʻa. Kumi mai laptop, mai pepa, mai toner. Ko e fakaivia ia ʻe taha ia ʻoku faʻa ngalo, he ko e hangē ko e meʻa ʻa e Minisitā Paʻanga. Ko ena ia for very specific, pe ko e meʻa mahino project pau ke tokoniʻi ʻaki ʻa e ngaahi business ʻi he private sector. Ka ko e toenga fuʻu patiseti ko ē, ʻoku fakamoleʻi ia ʻe he puleʻanga ki he private sector. Taha te mau fakatau toner mautolu meia mautolu. Taha te mau fakatau laptop meia mautolu. Ko e fakatau he puleʻanga mei he private sector ʻo moʻui ai ko eni ʻa e ngaahi business ko ia. Mālō Sea. Mālō. ʻEiki Palēmia, ʻa e fakamaama. Ka koeʻuhi kapau te tau sio leva ki he polokalama. Polokalama 10, kaungā tuʻumaʻu. Polokalama ko hono 11, ko e kau ngāue lau ʻaho. Polokalama 22, ko e fakalakalaka ʻi he sekitoa tāutaha. Ka ʻoku ke meʻa mai koe ia ʻe Sea, ʻoku meʻa mai ʻEiki Palēmia ia, ʻoku fakapaʻanga e toko 5,000 ko ē, pea nau leva tokoni he ngaahi fakamole kehekehe, ʻoku tokoni ia, koeʻuhi ki he community Sea. Ko e meʻa ko ē ʻoku tuʻu atu ai ko ē, ʻa e anga ia ko eni ko ē fakamatala. Ko hono vahevahe ʻa e ivi ko eni ko ē fonua Sea. He ko e meʻa ʻoku tuʻu mai ki he fale ni, Sea, ke tau tokangaʻi e tukuhau ko ē ʻa e kakai, pea mo e lao ʻoku tau faʻu. He kapau te u fehuʻi heni, te u fehuʻi ki he minisitā ko eni ko e ngaahi ngāue lalahi. Naʻe polokalama tanu hala, paʻanga ʻe 70 ki ʻuta. Tāmateʻi ia, ka ʻai e 300 ki ʻuta. Sea, ʻoku kiʻi fakatonutonu atu e fakafofonga Sea. Sea, ko e paʻanga ʻe 70 Sea, moʻoni ʻaupito ʻene paʻanga ʻe 70. Ka ko e lele ko ē ʻa e loli ʻo miniti ʻe 5 pea huaʻi, ko e taimi ia ʻoku ʻikai ke paʻanga ʻe 70 Sea. Ko e lele ko ē ʻa e loli ʻo ʻuta ʻe 400 he ʻaho Sea. Naʻa ko e ʻikai ka pehē e fonua ni ko e vakapuna ʻoku fetukuaki e maka. Sea, ko e ʻīsiu ʻoku pelepelengesi pea ʻoku lolotonga ʻi fale hopo Sea. Ko ia ʻoku ou kole ki he Nōpele ke tuku, he koeʻuhi ʻoku lolotonga ʻi fale hopo Sea, mālō. Fakamolemole pē houʻeiki. ʻOku ʻi ai ha meʻa ʻi fale hopo. Tuku ʻi fale hopo ē. Mou foki mai ki heʻetau meʻa ʻi fale ni. Mālō. Ko e monūʻia ʻoku ke lea ʻaki he fale ni ha meʻa ʻoku ou fie lea. Pea kapau ko e tuʻutuʻuni ena ʻoku ʻomai, ʻoku ʻi ai ha lave ki he foʻi fika ko ia. Sea, ko e tanu hala ko eni Sea naʻe fai ai ʻa e maumau lao lahi ʻi he fonua ni. Pea ko e meʻa naʻe taʻofi ai, he ko e ngaahi meʻa ko eni ko ē naʻe fai ʻaki e loli paʻanga ʻe 70 Sea. ʻOku ʻikai ke moʻoni. ʻEiki Minisitā. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke hopo ko eni ke fai mo hopo. Sea. Fakamolemole. Kapau ke meʻa mai ko ē ʻi fale hopo, ʻoua ʻe māfana leva kamata leva ke ʻomi meʻa ko ia ki heni. Ko e kole pē ia ke tokoni atu pē Sea. Ko e 188 Sea. Kau pehē ko e 188 he vahe. Ko e ke pehē ko e hā e meʻa ʻa e kau ngāue fakapuleʻanga ʻe fai ʻaki ia. Ko ʻenau ō ki he private sector ʻo totongi ʻaki mo ngāueʻaki ia. Ko e paʻanga ko eni ʻe ʻalu ki he private sector. Ko e tupe ʻa e foʻi toko, foʻi mahino kiate au, mahino kiate au ʻe Sea. ʻO ia. ʻA e meʻa ko eni ʻoku meʻa mai ko ē ʻi Palēmia. Ko e silini ko ē ʻoku ʻave ke nau hanga ʻo fakaʻaongaʻi. Ko ia. ʻO fakaʻaongaʻi he private sector pea mo e ngaahi meʻa pehē, pea ko e foʻi 400 miliona ʻe foʻi lalo, ki he maintenance, ko e ʻū service, mo ko e ʻalu, ʻave he puleʻanga service, ʻene ʻū meʻalele, ko ʻene ʻave ʻo pamu e vaʻe, ko ʻene ʻalu ʻo ʻutu. Ko e kātoa ko ia, ʻoku ne fakaivia e kiʻi pisinisi ko ia. Ko ia, ko e anga pē, ʻoku kiʻi, ʻa e tānaki pē, kātaki pē, Nōpele, kātaki pē, tānaki atu. Ko e foʻi 9 miliona ia, ko e ʻū specific initiative ia. Ko e toenga ʻe fakamole. Ka noa fakatonga mai, ko e kiʻi pulanga ʻo analyze ʻo papa. Ko e ngaahi project pau ia. Ko e tuʻu mau saisai ange maʻa Nōpele. ʻA project pau ia, ke tokoniʻi ʻa e ngaahi pisinisi pau ʻi he private sector te ne hanga, pe ko e sector tāutaha. Kātaki, sector tāutaha, ke ne fakaivia nautolu he tokoni fakalūkufua ia ki he ngaahi sector ko ē. Ka ko e toenga e paʻanga ko ē, ʻe fakamole kātoa ia ʻi he private sector. Mālō Sea. Ko ia Sea. Ko e meʻa ko ē, te u lava atu ko ē ki he meʻa ko ē, ko e meʻa mai ko ē ki ai ʻa Palēmia. Kapau te tau pehē ki he meʻa, ki he ngaahi falekoloa, private sector. Ko e kolo ʻe fiha ʻoku kei moʻui ai e falekoloa Tonga? Ka tau sio leva ki ai. Sai mahalo, ko e fehuʻi mai ki he puleʻanga pe ko e Ko ʻeku malanga eni he ʻoku ʻilo ʻa eni ko tautolu ko e fika ʻa moutolu, ko e kakai ko au ia. Ko e kakai pē mo e motuʻa ni ia, Sea, ko e minisitā pē ka ko e kakai pē mo eni pau. Ko e ka kuo ʻosi vaheʻi foki tautolu, mo motuʻa executive. Ko ia. ʻA nofo kimautolu heni. Ko mau kei kakai pē, ko e fakamaau, pē mo e hai, ko e ke sivisiviʻi. He ko e meʻa ʻoku tala mai ko ē, ʻa eni heni. ʻA ia, pea kapau leva ʻoku lahi ange ʻū falekoloa Siaina ʻoku kovi ia, ē? Neongo e fiemaʻu he kolo ʻe niʻihi, ʻo tali he ngaahi kolo ʻe niʻihi, ke fokotuʻu ai ko e ngaahi ʻoku nau fiemaʻu ke nau fakatau mai ʻenau foʻi mā, pe ko ʻenau kapa ika, pe ko e meʻi suka. ʻA ia ʻoku ʻikai ke tonu ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou tokanga ai. ʻIkai ko e ʻikai pē ʻoku tonu pe ʻikai. ʻOku ʻikai ke u tui ke tānaki e kau Siaina ʻa e paʻanga remittance ko e fonua. ʻA ia ʻoku ʻikai ke u tui ko ē ke fokotuʻu ʻe ha tokotaha ia ʻi ha kolo ʻoku nau tali ke fokotuʻu ai haʻane pisinisi. ʻOku ʻikai foki ko e ʻuhinga eni ke fakafekiki mai ia ai. ʻIkai ko e ʻuhinga ko ē, ko e ʻuhinga ko ē ki ai. Ko ia. Ko e lahi ange ʻa e moʻui ʻa e ʻū falekoloa Siaina. Kamata e fanga kiʻi pisinisi ko ē kau Tonga. ʻOku ke toʻo ko ē totonu ʻa e Tonga ke ne tali ke haʻu ha taha ʻo ʻai pisinisi ʻi hono ʻapi, ʻo fakatau atu mei ai. Ko e meʻa tauʻatāina ia, Sea. Ko e poini ia. Ka ko e poini ko ē ʻoku ke hanga ʻo ʻomai. Ko e poini ko ē ʻoku ke hanga ʻo ʻomai. Ko e remittance ʻoku ʻuhinga ko ē ʻoku kau Siaina ʻo langa fale koloa. Ko e puleʻanga naʻa tau ʻilo remittance ko ē mo e paʻanga ko ē fakamole ʻa e kau Tonga. Ko e remittance ʻosi pē he kai, ko e paʻanga ko ia ʻoku tānaki kātoa ia. Ka ko hono fakatonga, ke meʻa fakatonga mai ka naʻa ke fakatotonu ʻa eni nai. ʻA e remittance kapau ʻe hā ko e lea ko ia. Naʻa ku ʻalu ia kapau ke mahino ke Palēmia Tonga. ʻE houʻeiki, naʻa ku kole ʻaneafi ke tuku ai e fā meʻa fakapālangi. Pea pehē ki motuʻa he faikava he pasi. Kole atu ke ʻai ke tau lea fakatonga pē ke mahino kia mautolu. Ē? Mo meʻa fakatonga, mo na pita meʻa, meʻa kai no pē. Meʻa fakatonga mai pē. Sea, ʻi ʻo tokona Sea. Tonu pē ʻene remittance, ne hanga ia ʻo foaki fakatonga e remittance. ʻA ia ko Tonganize, ʻoku sai pē ia. ʻAi pē ko meʻa ko ē ʻaneafi, patiseti, patiseti. Ko ia, meʻa pehē. Ko ia, mālō. Mālō. Sea. ʻOku ʻatu e Minisitā, ʻe Nōpele. ʻIo, Minisitā. ʻIo, tokona pē mo e fehuʻi naʻe ʻohake, tapu mo e Feituʻuna, ko e mēmipa Sea. Sea ko e poini ko ē kau maʻu falekoloa Siaina. Ko e fakamahino pē ko e tokolahi taha ʻo kinautolu, kuo nau ʻosi maʻu passport Tonga. Pea ko e founga ko ē naʻa nau maʻu ʻaki e ngaahi falekoloa ko ia, naʻe maʻu ʻi he founga fakalao. Ko ʻene taha Sea ʻoku ou loto ke u ʻohake ai. Ko ʻene ʻohake e fakafofonga ki he vahevahe ko ē e koloa ko ē e fonua. Pea mo tō e fakamamafaʻi he kau ngāue fakapuleʻanga. Ko e ʻoatu pē e poini ko eni Sea mei he tafaʻaki ko eni ko e ngaahi pisinisi he ko e potungāue ʻa e motuʻa ni ʻoku fengāueʻaki pea mo e private sector. Ko e taimi lahi Sea ʻoku nau aʻu mai ai e kau pisinisi ko eni tautefito sector takumamata. Kau ai pea mo e ngaahi fale pisinisi, falekoloa, mo kinautolu ʻoku nau fakahoko e ngaahi sēvesi ʻa e fonua. ʻO kole mai Sea, ko e poini Sea ki hono vahevahe ko eni ko ē ki he kau ngāue fakapuleʻanga mo e kakai e fonua. Kātaki pē Sea kau kiʻi tokoni atu. ʻOku mahuʻinga, ʻoku mahuʻingaʻia ai pea ʻoku meʻa mahuʻinga mo e kakai e fonua. Vave hoʻo tokoni he ʻoku ʻosi pē miniti taha hoʻo tokoni te ke ʻosi. ʻIo, Sea, ko e ʻuhinga ʻoku nau kole mai ki he puleʻanga ke nau tokoni ia. Ko e taimi ko ē off season ia ko e takimamata. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha kau takimamata ʻe ʻomai ki heni, ʻoku nau kole ki he puleʻanga ke fai ange ʻenau ngaahi konifelenisi, fai ange ʻenau ongo ʻaʻahi ʻa e ngaahi falekai. Pea fakahoko e ngaahi activity ʻa e puleʻanga ko e ʻuhinga ke maʻu ai ʻa e hanau sēniti mei ai. Ko e poini ʻe taha Sea ko e vāhenga. Ko e lahi taha e paʻanga ʻoku allocate ko ē ki he vāhenga kau ngāue fakapuleʻanga ʻoku ʻalu ki he ongo potungāue lalahi ʻe ua. Potungāue Moʻui, pea mo e Potungāue Ako. Pea tau fua tautau ai pē Sea e mahuʻinga ko eni e ngāue ʻoku fai ʻi he ongo tafaʻaki ko ē. Ko e poini ʻe taha Sea ko e kau ngoue mo e kau toutai. ʻOku ʻikai ke tukuhau, ʻoku ʻikai ke nau tukuhau ʻi heʻenau fua honau nima ʻoku nau hanga fakatau ko ē ʻi he māketi ke nau maʻu moʻui mei ai. Pea ko e ʻohake pē e poini ko ē Sea, mahuʻinga tuku kehe ange e ngaahi allocation ʻoku ʻomai he puleʻanga ke tokoniʻi ʻaki e kau ngoue ko e Potungāue Fakatauʻaki. Tolu. Meimei aʻu ki he 1 miliona naʻa mau foaki maʻa e kau ngoue e fonua mo e kau ngāue fakameʻa. Kae pehē ki he kakai e fonua he taʻu fakapaʻanga lolotonga Sea. Ko e fakatotonu ki ai Sea, ʻene pehē ko ē ʻoku ʻikai ke tukuhau e kau ngoue. Pea ko e moʻoni eni ko e fakatau ha tekato talo, tuingaika, ʻi he veʻehala. Ka ko e fakatotonu Sea, ʻoku ʻikai ke ʻosi e fakatotonu, ke ʻuhi ke tokoni ki ai ke ne hanga ʻo meaʻi. ʻOku totongi tukuhau e taha Tonga kotoa pē. He ko e fakatau ko ē motuʻa ngoue falekoloa, ʻoku tukuhau. Ko e poini ko ē ia Sea, ko e poini ia ko hono ʻikai ke tukuhau. Ko e paʻanga ko ē ʻoku tānaki ko ē, pea mo e toutai. Hiva ko ē ʻoku nau ʻamanaki tānaki. ʻOku tānaki fakalūkufua. ʻOku ʻikai ke pehē ke ʻatā kau ngoue ia ai. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke kalanga ko ē ki ai, ʻene tali ko ē falekoloa Siaina. Ko e falekoloa Siaina kotoa pē he kolo kotoa. ʻOsi ʻalu e motuʻa ko ē hono ʻapi ʻo nofo vao, ka ne maʻu ʻe ia ʻa e ʻapi. ʻI he lisi pē ia, ka mo e tauʻatāina. Ka tonu foki ke fakakaukau fakalelei, hono foaki. Sea, ʻoku foaki pē fakatau ki he lao, Sea, mālō. ʻIo, ka ko e foki meʻa ko e fakanatula mo e ʻofa mo e meʻa pehē. Ke hiki e motuʻa ko ē, ʻo nofo vao ia ka ua nofo kolo. Ko e meʻa fai ki ai tokanga, Sea. He ko e meʻa ko eni ʻoku ʻosi hoko he fanga fonua e Pasifiki. ʻOmai kau muli mo ʻenau silini, ʻosi teke mātuʻa ke ō nofo he vao. Ko e meʻa ko ē ʻoku ongo. ʻE Sea, pē te u kiʻi fehuʻi ki he Nōpele. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē te tau tatou puleʻi ʻa e kakai he taimi ni, ʻo tala atu kia koe, ʻoua te ke ʻalu ʻo nofo ʻi vao. Ko e ʻuhinga ko ē ʻai ke tau Pea fai ha mou fono, pea fai ha fono ʻa e Kapineti, pea mou fono tala ki ai, ʻoua te mou ō ki vao, kae mou nofo ʻi kolo. ʻA ia, ʻo vaha mafai ʻa e Kapineti, kātaki pē fakafofonga. ʻO ʻuhinga pē ʻoku, ʻe tau ʻalu ko eni ʻo talanoa pē, ʻo hangē eni te tau tautolu ʻo fai tuʻutuʻuni ki he moʻui ʻa e kakai, tautefito ke nau totonu ki honau kelekele. ʻOsi. ʻOku hoko atu au. ʻIo, ʻoku ou tokanga foki Sea, tā ko mālō ʻaupito. Ē? Ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai, he ko e meʻa ia ʻoku hoko. Tau tonu ke tau ako, ʻo tau fanga fonua kaungāʻapi. Kapau te tau sio ki Fisi. Naʻe kamata kau ʻInitiana, naʻe kamata tokosiʻi. Ka meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni. Tau sio ki Lalotonga. Fanga fonua ko ē ʻo e Pasifiki. ʻAi ke kiʻi tokoni leva ki he Nōpele ke vavave pē ʻene meʻa fakakelekele. Ko e fakakātoa taimi ni ʻa e kelekele ʻoku lisi ki he tau kāinga Tonga ʻi Siaina, ʻi he peseti ʻe 20 he taimi ni. ʻA e tuʻu fakasitetisitika ke sio fakakelekele, ka ʻoku ʻi ai pē fakamatala hē ʻa e toe lahi ange. Ko hono ua pē, meʻa tauʻatāina pē ʻa e kakai he ʻuhinga e lisi. ʻOku tonu ke nau fakapotopoto, kapau te nau fai e lisi fekauʻaki mo e kole ko e lisi. ʻOku ʻiate kinautolu pē ʻa e mafai ʻe totonu ʻa e Tonga ki heʻene koloa, ʻo ʻikai ke fekauʻaki ai mo e maʻu tofiʻa. Ko e kiʻi meʻa pē ʻoku kehe ai e kelekele, mei he ʻuhinga e lēsisita e kelekele. Mālō. Mālō Sea. Ko e meʻa ko ē ki he lisi mo e meʻa pehē, ko e tisisini fakaʻosi ʻoku fai he Kapineti. Pe te nau tali, pe ʻikai. Ko nautolu ʻoku ʻange ai ko ē, ʻa e matatohi ko ē ʻo e peni, ʻio. Pea hoko atu. Ka ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo fakaʻikaiʻi, ka ko e ʻuhinga ke tau sio ʻi he hala fononga, ʻetau fononga pea tau aʻu ki he fonua ni. Ko e meʻa ko ē ʻoku fai ki ai e hohaʻa ko ē ʻi he ʻaho ni. Ke hanga ko eni hono vahevahe ko ē. He ko e meʻa ko ē naʻa ku feinga atu ko ē, naʻe fika feinga atu au ia pe ʻe lava ke maʻu ha litaeameni ʻa e kau ngoue. He ko e meʻa ko eni ʻoku ou tala mai mei he ʻio. Ka ʻoku ou kole atu, pe lava faʻu ha founga, ke fakatau e kato manioke kotoa pē pea tō ai e peseti ʻe 10 ʻa e motuʻa ngoue ki he puleʻanga. Sea, ko e pē ki he Nōpele ko ē. ʻOku ou hanga ʻe he meʻa ʻoku ou fakamalanga Sea kapau ʻe tali. ʻUluaki ko e informal sector ki he tukuhau. Hangē ko e meʻa ko eni ʻa e Minisitā. Ka ko e taumuʻa ko ē ʻa e saving ʻoku ʻave ki he paʻanga sino mālōlō, toʻo ia mei he tukuhau. ʻA ia kapau ʻoku loto e Nōpele ke toʻo ʻa e retirement ʻa e niʻihi ko eni he sector ʻoku ʻikai ke tukuhauʻi, te tau tukuhauʻi nautolu he taimi ni. Ko e fakatau ko ē māketi mo e meʻa ʻoku ʻikai ke tukuhauʻi nautolu. Ko e talanoa ko ē pehē ʻoku tukuhauʻi nautolu he CT ʻoku hala ia. Ko e CT pe ko e consumption tax ʻoku hilifaki he koloa. Pea ko e meʻa ia ʻa kita ke te fili pe te te fakatau e koloa ʻoku tukuhauʻi pe ʻikai. ʻOku ʻikai hilifaki ia ʻi he taimi mo e kakava ʻoku te ngāueʻi ʻoku fakatukuhauʻi ʻoku fakahoko ko eni ʻi he corporate tax, pe ko e tukuhau ko ē fakafoʻituitui ʻi he PAYE. Ko e tukuhau, kapau te ngāue ki ha kautaha totongi tukuhau. Kapau te ngāue ki he puleʻanga ʻoku toʻo tukuhau. Mei ai tānaki e paʻanga ʻoku toʻo mei he te ngāue, taimi ʻoku te ngāueʻi. Ko e hā pē houa ʻoku te ngāueʻi, ʻoku ʻi ai e konga ʻe peseti ʻoku ʻave ki he tukuhau, pea ʻoku ʻi ai e konga ʻoku ʻave ki he paʻanga sino mālōlō. Ko e kau fakataha he māketi ʻoku ʻikai ke tukuhauʻi nautolu Sea. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai kapau te tau hanga ʻo hilifaki ha retirement ha meʻa ʻoku fokotuʻu ko eni ʻe Nōpele. Ko e tukuhau ia. Pea te tau fakalaka tautolu mei he tukuhau ʻo retirement ka ʻoku teʻeki ke fai ʻenau ʻuluaki fatongia, ʻo kapau ʻe toʻo ha paʻanga mei heʻenau ngāue. Pea tukuhauʻi nautolu pea toki toʻo e paʻanga sino mālōlō. ʻO kapau ko e meʻa ʻoku fokotuʻu mai ʻe Nōpele ke ʻoua tukuhauʻi nautolu, te tukuhauʻi tautolu e kakai ngāue ke totongi ʻaki e retirement e kakai ʻoku ʻikai ke nau totongi tukuhau. Ko e meʻa ʻoku ou hanga ki ai Sea ke vahevahe tatau ʻetau ngāue. Mālō. Mālō Sea. Fakamālō ki he tokoni. Ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻoatu ke fakaivia e talamuʻaki ʻoku tala mai ko ē he. ʻAi ko eni. Ko e talamuʻaki ʻoku fakahoko mai, ngoue, toutai, taku mai. Ko e hā e fakaivia ʻoku fai ki he ngoue? ʻOku moʻoni e tuʻu fakapalau. Ka ʻoku tuʻu fakafoki ia ka ko eni te u hanga ʻo ʻatu e meʻa ko eni. Kātaki pē kau fakafofonga. ʻOku ʻatu foki mo e ngaahi fuʻu palau. ʻOku ou tui ʻoku ngāue fakapolitikale ʻaki ia. ʻOku tokoni ka ʻi he founga ngāue ʻoku ʻikai ko e founga ke fai ai e tokoni. He ʻoku ne fakaivia ʻa e vaʻa pē ʻo e meʻa fakapolitikale. Pea kapau ʻoku mou tui ki ai pe ʻikai, pea kapau ko hono fakaivia e kau fakafofonga ke vāofi ange. Sio ki he kau ʻatu e foʻi meʻa ko ē. Ko e meʻa foki eni ʻoku pelepelengesi. ʻAnge paʻanga ke tokoniʻi ʻaki ʻa e kakai e fonua ki he ngaahi kolo, ʻoku ʻa 3 kilu. Tuku ki he development project ko ē. ʻA ia ko e puleʻanga ʻoku ʻave ko ē ki he ʻū vāhenga. Pea taimi ko ē ʻoku hoko ai ko ē ha meʻa ko ē kolo. Pea ʻomai leva ʻo kole ki he nōpele. Tuku eni atu. Te ke fanongo ʻoku fai ha taimi. Pea lea ha taha ki he vāhenga ko eni kau nōpele. Ko e hā e ʻuhinga? Ko e fehuʻi atu ia Sea. ʻAve paʻanga ngāue, 3 kilu, meimei he 5 kilu mahalo, ʻa e tokoni ʻa e puleʻanga. Ka tuku e motuʻa tauhi fonua ia. ʻA ia ʻoku ne maʻu ko e mafai, ki he kelekele, ko e kakai. Ko e taʻu eni ʻe fiha ʻe Sea ʻo e vāhenga ʻene tuʻu he paʻanga ʻe 10,000. Ke ke fakafua ai. Ko e ngaahi meʻa ʻoku fai ki ai ʻa e ʻuhinga. ʻA e vahevahe taau ko eni ko ē, pea mo e vahevahe ki tuʻa. Ko e ʻuhinga ē ko ē, ʻo e lave ko ē ko ē ki he ngaahi paʻanga mo e ngaahi polokalama. He naʻe fokotuʻu ke holoki, ʻoku ʻikai ke ngofua. Ko e meʻa ko ē ʻoku ngofua ko ē heni, ke tau lava liliu fika ko eni, ʻo fokotuʻu atu ʻo te tau tali e patiseti ko eni ka fakalelei fika. Ka ʻoku mahino kiate au ia hono ʻū meʻa ko ē ʻe hoko ai. Ka ko hono fehālaaki foki he kuo ʻosi lau e lao ko eni Fale Alea, ʻuluaki tali, ua, ʻa e tuku hifo leva ki lalo ke fai hono aleaʻi. Lau ʻuluaki, ne fakamaʻu ia kātoa e foʻi fika mo e mataʻitohi kotoa pē ʻoku tohiʻi he meʻa ko eni. Taimi ko ē ʻoku ʻatu ai e kau fakafofonga ʻenau ngaahi fiemaʻu, ka ʻikai lava ia. Ko e ʻuhinga ʻoku fai atu ko ē e fakahohaʻa, ki he anga ko ē pe naʻe toe lava ke review ʻa e ngaahi polokalama ko eni. Ko e taʻu eni mahalo ʻe fiha hongofulu ʻoku ke meaʻi. ʻA e tuʻu ko ē polokalama ko ē mo hono vahevahe. ʻE lava ke toe tānaki atu ha polokalama. Ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ʻatu ko ē fakamalanga. He kuo ʻosi haʻu e fika ko ē pea lau ko e taha he fale ni. ʻO pele ia ʻoku lava ko e tānaki, pea ʻoku lava ʻoku general enough pē, pe ʻoku lahi feʻunga ko, mo ne lava ke toe tānaki atu ha ngaahi meʻa ki ai, ʻoku faʻa ngāue pē ʻaki e talanoa e kau tama ko eni ʻoku nau ako ʻi nautolu e accounting, ko e ala liliu pē ʻoku chart of account, pe ko e chart ʻakauni, ka ʻoku lava lelei pē ʻa pau ko e meʻa naʻa ke tō ki ai. Mālō. Sea. ʻOku tau fetokaki holo he ʻū meʻa ko eni ko e fale. Naʻe fokotuʻu atu e fika fitu ke holoki. Talamai ʻe he tohi tuʻutuʻuni e fale ʻikai, ʻikai lava ia. Ko e ʻuhinga ē ko ē, ʻuhinga te fai fakamalanga. ʻA ia ko ē ʻoku ou pehē, kapau te tau loto ke liliu e fika, tau fakafoki e patiseti ko eni. Ka kuo ʻosi mahino e meʻa ʻe hoko ki he fonua. Ka ko e ʻuhinga ē Sea, ʻuhinga ko ē, ʻoatu ko ē ʻanenai, he ko e ʻū fehuʻi ia naʻe ʻikai ke u fehuʻi ki he puleʻanga. ʻA e lisi ko eni ko ē, ʻEiki Sea, ʻa e vaotātā ko ē ʻa ʻEua. Ka naʻe fai e fiefia ai, koeʻuhi ke fakapoʻu hila Tonga ni. ʻAlu ē ki he taimi ni, pea foki pē meʻa ia hū mai mei Nuʻusila. Ka ko e fehuʻi leva, ko e hā e ʻuhinga naʻe toe liliu ai? ʻOku ʻikai ke lave ia he motuʻa ni. ʻA e tuʻunga ko ē ʻo e lisi ko ia. ʻA ia ko e vaotātā, naʻe ʻuhinga hono fokotuʻu ke tokoni he fonua ni. ʻAlu ko ē naʻe koloa ke mamafa e papa, ko e taumuʻa ia naʻe fai ai ʻa e vaotātā hono tō. ʻOku ou fehuʻi ia ki he puleʻanga, ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai e lisi ko ia he ʻaho ni? Mo e maumau ko ē ʻoku hoko he funga fonua ki he meʻa ko eni. Te u fehuʻi pē, ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai e lisi ko eni ko ia, pea kapau ʻe toki tali mai mei taumuʻa. Te u ka hoko atu fakamalanga. ʻOku ou tui pē, ʻEiki Tōpele, meʻa mai pē kae tali ke meʻa mai Minisitā Ngoue, ke meʻa mai fekauʻaki mo e vaotātā ko ia ke fiemaʻu e feituʻu na. Kae hoko pē muʻa e fie meʻa ki ia. Sai pē Sea, ka ʻoku ʻikai ke u fakatali ki ai, ka hoko atu ā. Fai te ia ko e mo he hoko atu ai. Mālō Sea. Mālō Sea. Tapu Sea. Tapu ki he kau mēmipa. Sea, ʻoku mahino pē ki he motuʻa ni ʻa e ngaahi fokotuʻu fakakaukau ʻoku fai atu mei he kau mēmipa ʻo e Fale Alea ni. Pea mo e anga e fakafōtunga ʻoku fai ʻe he Kapineti. Ko e angle pe ko e hohaʻa ia ʻoku ʻiate au, hangē pē ko e meʻa naʻa ku fakamalanga ki ai he ʻaho, ʻoku ou ongoʻi ʻoku ʻikai ke fuʻu fakapotopoto fau. Ka te u hanga ʻo ʻohake, ʻoku ou kole ki he kalake ke ne ʻohake. ʻOku ou loto au ke u fehuʻi ki he Minisitā Paʻanga ʻa e makatuʻunga e kupu 10 ʻo e lao paʻanga. He ʻoku kei foki pē eni ia ki he lipooti ko eni naʻe ʻomai mei he kōmiti paʻanga. ʻOku kei fifili pē motuʻa ni he founga e fakahoko e fatongia ʻo e Potungāue ko eni Sea, fekauʻaki pea mo e patiseti. Taha foki e meʻa ē naʻa ku nofo ʻo hohaʻa ki ai Sea. ʻAi ko e kiʻi poini ʻoku fakatātā pē Sea. ʻOku tau talanoa eni ki he tuʻunga fakalao ʻo e estimate, pe ʻoku tau talanoa ki he estimate? Sea, ko e tō folofola naʻe pehē ni. Mou, ʻikai, ko mou vakavakaiʻi Sea. ʻA e ʻalunga e patiseti pe ʻoku fakatatau ki he lao. Ko e ʻeke fakalao ko eni, ʻoku ʻuhinga ko e talanoaʻi pe ʻoku fakalao. Sea, ʻoku ou tui kapau ʻe laumālie lelei pē Palēmia, ʻe mahino pē ʻoku laumālie lelei pē motuʻa ni ia. Ko e ʻeke pē au ia, he ʻoku hangē ko e nofo ko ē ʻa e fakaʻuhinga fakalao. ʻO pau pehē, pea ke tā mai ko e meʻa fakalao, ʻave ki he kōmiti lao pe ʻoku nau lau, ka tau hoko atu estimate. Ko e ʻuhinga pē ke tokoni he ko e meʻa ni fekaungātonu ko e tau patiseti. Ko e hā e foʻi konga estimate pe ko e budget statement ni, ʻa e Minisitā ʻoku kau ai e meʻa ko ē. Sea, ko e meʻa naʻe tuʻu hifo ke tau talanoa fakalūkufua, ko e lipooti ʻa e kōmiti paʻanga, patiseti mo e estimate, fakalūkufua ʻa e fakakaukau ko ia. Ko e foʻi konga ko e lao, ʻuhinga ko ē kiate au, ʻa e foʻi fika 10 fau, ko fē kupu 10 ia mou fē. Mahalo kupu 10 ē kalake. ʻIkai, ʻa e meʻa ko ē naʻe ʻi he mou meʻa ʻa e kōmiti paʻanga ʻoku lava ai ʻo ʻalu ʻi he ʻasenita ko eni. ʻO pau hangē ko ʻeku tokanga ko ē ki ai. ʻO pau hano ʻeke fakalao ko e meʻa kehe ia. Ka ke Sea. Pea ko e muʻa ʻi he. ʻOku kole ki he Palēmia ke maumau lelei pē. He ko e poini ʻe ʻoatu pē. ʻE vave ange ʻetau tālangaʻi e ʻisiū ko eni, he pehē ni Sea, ko e kupu 78 pehē ni, hili hono ʻomai ʻe he Minisitā Paʻanga ʻa e paʻanga naʻe tānaki, paʻanga naʻe fakamole. Pea ʻoku ʻi he fale ni ia, ke ne determine ʻa e patiseti. Ko ia. Ka ʻoku ou talanoa atu eni he ʻomai e fakamole, Pea ʻomai pea mo e tānaki. Ko e ʻuhinga leva ē, ʻe fehuʻi fakalao. Fakafofonga ko e, ʻa e meʻa ko e lipooti ʻa e ʻātita, ʻo ne hanga ʻo. Sea, ʻoku ʻi ai e lipooti ʻa e ʻātita ʻi muʻa ʻiate kitautolu, ko e ʻuhinga ē ʻoku hanga ʻo ʻohake. ʻAi mai ʻa e pēsi pē. Ko e Minisitā Paʻanga, pe ko fē taimi ʻoku ngofua ai ke maumauʻi ʻa e kupu 10. Fē taimi ʻi he patiseti ʻoku ngofua ai, pe ko e implement e patiseti. Ko e fakalea ko e kupu 10 pehē, ko e mafai ʻe he minisitā ke ne hanga fehikitaki holo e paʻanga e polokalama, kae ʻoua toe ʻova he peseti ʻe 10. Ko e fehuʻi, he felāveʻi eni mo ʻene tali fehuʻi ʻo e uike kuo ʻosi, he kupu siʻi nima mo e kupu hiva, kupu siʻi nima. Ka ko e fiemaʻu pē au ke u hanga ʻo ʻohake he ko hono ʻuhinga Sea, he teʻeki ke vete fakaʻatamai, fakaʻuhinga lelei ʻa e fika nima ia. Ka ko e ʻuhinga ki he kupu 10. He ko e ʻuhinga ko ē naʻa ku hanga ʻo ʻohake he uike kuo ʻosi, he ʻaho kuo ʻosi, ʻa e hū ko e foʻi lea ko e tuku kehe. Ka ko e kupu 10 ʻikai ke ʻi ai ha tuku kehe ia. ʻUluaki, ʻikai ke toe fakalahi polokalama ʻaki ha peseti ʻe 10. Lahi hake ai. Ua, heʻikai toe lava liliu e paʻanga fakakātoa e fakahū ki he potungāue ko ia ke alter ʻa ʻene mahuʻinga ko ē naʻe fokotuʻu mai ʻaki e patiseti. Ka ko e fehuʻi pe ko fē taimi ʻoku malava ai he founga ngāue ʻātakai fēfē ʻoku lava ai ke mou maumauʻi e peseti ʻe 10. Tapu atu, Sea, tapu atu ki he mēmipa ʻa e Kalaʻe ʻa Tonga, kae tali atu pē, hangē ni ha tau kiʻi hopo, Sea, ʻe ui. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia. Ke ʻātakai ke fai hono maumau. Ka mau meʻa patolu fai ko hono fakapapauʻi he ʻikai ke maumauʻi ʻa e foʻi konga ko eni ia, ʻi he taimi ʻoku fai ai ko e ngaahi kole ke fai ʻa e fakalahi paʻanga ko eni ʻoku hā atu he lao. Ka ko e ngāue mau fai, ko mau fakapapauʻi pē ʻoku pehē, Sea. Mālō. Mālō Sea. Ko e ʻuhinga foki ʻoku ʻohake Sea. He naʻe ʻohake he fakamalanga kuo ʻosi ʻa e fakahū e paʻanga ki he polokalama ʻo hulu ange he peseti ʻe 10. Ko e fakatonuhia naʻe ʻomai naʻe fakatonuhia ʻaki e kupu siʻi nima. Kapau te u taki e tokanga Sea ki he peesi 150. Peesi 150 ʻo e Tau pehē pē ta ʻai ki vouti ko e PMA. Peesi 145 ʻo e patiseti ko eni. Revise mai ko eni patiseti ko eni Sea. Fakamālō atu Sea, tā ko eni kuo tau fakavouti ai. Sea, ko e talanoa fakalūkufua eni ʻaku, pe ʻoku muimui e founga ngāue ʻi he ʻū meʻa ko eni he lao. Fakavouti, ko e fakavouti, pea mou fiefia pea u fakamālō atu ʻa ka tau ʻunu atu ʻa ke fakavouti. Mālō ʻaupito fakavouti. ʻAi pē ke nau maumau lelei pē. He mahino pē fakakaukau he ʻoku ou tokanga ki hono maumau e lao. ʻOku ou tokanga he kapau he ʻikai ke tau hanga. He tape e Sea meʻa naʻe ʻuhinga ai ʻeku kole ke fakasisi. Fakavouti pe te fakalūkufua. Ko e ngāue pē ʻoku ke ʻalu pē ʻo ʻalu ko ē ki he vouti. Sea, ko e malanga fakalūkufua ni he founga ngāue. ʻOku ʻikai ko ha toki patiseti eni ʻoku ʻomai he puleʻanga. Ko e patiseti fika tolu eni. Ko ia. Pea kiate au, neongo e ʻoatu he Sea Fale Alea, ʻaneafi pea pehē ki he 211, ʻa e fakakaukau lelei, ʻoku kei feni mai pē. ʻOku ʻikai ke u fie talanoa au he meʻa ko ē ʻoku tau ʻalu ki ai. ʻOku ou fie talanoa au heʻenau founga ngāue. ʻE, Fakafofonga, ko e fakamanatu atu pē, Fakafofonga, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ai ke talanoa. Peesi 145 ē, kalaki. Ka tau fakavouti ā, Sea, ʻo pau tau ʻalu ki ai, loto puleʻanga ke tau fakavouti. Sea, peesi 145 kalaki. Sea, ko e kiʻi fakamanatu atu pē. Ko e meʻa ko ē ʻoku meʻa ki ai ʻa Tongatapu 7, naʻa ku lele mai ʻi he fakataha ʻe taha. Naʻa ne ʻeke ai e meʻa ko ia ʻi he fakataha ko eni ʻa e kōmiti. Fekauʻaki mo e paʻanga folau naʻe ʻova. Pea ʻoku ou tui mahalo pē kapau ko e tokoni atu pē ʻa Tongatapu 7. Sai pē. He naʻa ke fehuʻi pē naʻe ʻi ai e tali naʻe ʻomai mei he kau ngāue ʻi he polokalama, ʻi heʻetau meʻa ko ia. Ka ʻoku mahuʻinga foki pē hangē ko Tongatapu 5 mo e sea ʻo e kōmiti paʻanga. ʻOku ou tui ko homou fatongia ia ke mou ʻuluaki fakapapauʻi kimuʻa ʻa e fakalao ʻa e hū mai ʻa e patiseti ko eni. Fakapapau ʻohake ha meʻa heni ʻoku mahino. ʻOku tau mau falala atu kia moutolu. Ka ʻoku ou fakamanatu pē naʻa ko e ʻuhinga ʻa Tongatapu 7 ki ai. He ʻoku ou kau ia he tui ʻoku mahuʻinga ke ʻohake ia pea toki ʻomi ha tali ʻa e puleʻanga, ʻo kapau te tau ō fakavouti ʻi he meʻa ko ia. Mālō. Sea, ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai he lipooti ʻa e kōmiti paʻanga, ka naʻe ʻomai e tali ka naʻe ʻikai ke fiemālie ki ai e motuʻa ni, pea ko e ʻuhinga ia ʻeku ʻohake Sea. Naʻe ʻuhinga ʻeku lave ʻoku pehē ni. ʻUhinga ia ʻoku ou hohaʻa ai ke fuʻu lahi pehē ʻa e patiseti. Ka ʻohanga ʻoatu. Koeʻuhi ko e mafai naʻa nau lava pē ʻo fakahū ʻa e silini naʻe teʻeki ke tali ia mei heni, ko e ʻuhinga ʻoku ou hohaʻa ai. He ʻoku nau lava pē ʻo allocate, ka ko e fatongia e fale ni ke fakapapauʻi ʻa e ʻalunga mo e hū hake ʻa e paʻanga. ʻOku teʻeki ke ʻi ai ha ʻatita ʻo lipooti mai naʻe faihala e puleʻanga. ʻOku ʻikai ko ha meʻa eni ʻoku fiemaʻu ʻatita Sea. Meʻa pē eni ʻoku ʻomai pē he patiseti ko eni. Ka ko e ʻuhinga pē ʻoku tokoni pē ia, ni maʻumaʻu māmālie pē, maʻumaʻu lelei pē. Hangē pē ʻoku Ka siʻi ke ʻoatu e poini ka ke tuku mai ho tali. Ko eni ka ko e. Peesi 145, hiki ʻaki ʻa e polokalama. Hiki ʻaki e polokalama, ʻo ʻomai e peseti. Fakafofonga. Naʻa ke taʻofi au, kae tuku ange ke mou femeʻaʻaki lelei. Meʻa ho fofonga ki he Palēmia ke mou femeʻaʻaki. ʻOua te ke toe lau e meʻa ko ia he ʻuhi. Meʻa ki ai. Peesi 145 ʻe Kalake. ʻOua ʻaki e polokalama ko eni, ʻaki e peseti ʻe 10. Ko e ʻuhinga ia naʻa ku fakaʻeke ai, pe ʻoku ngofua ʻi ha toe lao kehe ke ʻova he peseti ʻe 10. ʻA e polokalama. Ko e kupu 10 me tau. Ko e atu eni nai foki e fakafofonga, ʻe he kupu nima, ko e hangē ko e ka lele lolotonga e taʻu, pea haʻu ha paʻanga, ʻo ngofua he kupu nima ke tali ʻa e paʻanga ko ia. ʻE, hangē pē ko e taimi ko ē ka ha tsunami, ka ha afā, ʻe fakafofonga taha naʻa tau palani ki ai. Pea haʻu ha foʻi paʻanga, fakangofua he kupu nima, ke tau tali e paʻanga ko ia, ke fai ʻaki ha ngāue. Sea, ko e ʻuhinga foki ʻoku ʻohake ai ʻa e fakakaukau ko eni. He ʻoku fepaki ʻa e fakaʻuhinga ʻoku ʻomai he kupu siʻi nima, pea mo e kupu 10. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻohake he kapau te tau taʻetokanga ki he legal framework ʻoku fakahekeheka ai hono implement e patiseti. Lahi e maumau. Lahi e maumau. ʻE tokoni pē eni fakafofonga. Hangē pē ko e ngaahi lao kehekehe ʻoku ʻi ai ʻenau felālāveʻi. ʻE, hangē ko e lao ko e ngaahi pisinisi. ʻE lava pē ha pisinisi ʻa e puleʻanga ʻo lesita ko e company, under he Companies Act, pe ko e lao ʻa e ngaahi company. Pea ʻoku ʻikai ke pehē ia ʻotomētiki ko e public enterprise. Ko ʻene momeniti pē ko hono tali ke fakakau ki hono lisi ko e public enterprise, ʻe apply leva e ʻū provision ia, ka ʻoku ʻikai ke mate ai ʻa e fiemaʻu ia ʻa e Companies Act. ʻOku nau fengāueʻaki pē fakafofonga. Sea, ʻoku ʻikai ke mahino kiate au pe ko e hā e angle ʻoku haʻu ai ʻa e debate ʻa e Palēmia. He ʻoku ou talanoa atu au he maumau e kupu 10, ʻaki hono fakalahi e polokalama ʻo hulu hake he peseti ʻe 10. Ko e poini ia. ʻO leva te mau ki he meʻa ʻoku fakamatala mai ki ai, he ko e ngaahi ʻoku ʻi ai pē issue ai ʻoku ou note pehē ni. Ko e ngaahi tonu atu pē, Sea, ʻoku ʻomai ia fakafofonga. ʻOku ou fakatonutonu pē koeʻuhi he ko e 10 ia ʻoku talanoa ia he feʻaveʻaki ʻa e paʻanga ʻa polokalama ʻa potungāue. Ko e kupu hiva ia ʻoku talanoa pē ia ki he paʻanga foʻou hangē ko e meʻa ʻa e Palēmia, meʻa paʻanga tokoni, ʻoku tānaki atu ki ai Sea mo e ngaahi, ʻa e kupu nima. Ka ko e kupu hiva ia, ʻoku ʻuhinga pē ki he ngaahi ngāue ʻa potungāue, ʻi he polokalama ʻoku ʻosi tali mo hono feʻaveʻaki holo ʻi loto ʻa e paʻanga. Sea, ko e kapau te tau ngāueʻaki e fakatonulea ko e kupu nima, ʻomai he Minisitā Paʻanga pea mo e Palēmia. Te ne maumauʻi e kupu 10. Ke ʻoatu ʻa e peesi 185, peesi 185. ʻO e estimate ʻi tahi. ʻOku hiki ʻaki ʻI muimui mai pē Kalake, ʻoku ou hanga fakatokangaʻi. Faʻa vave ʻeku lele, ka ʻikai ke maʻopoʻopo ʻa e mahino ʻoku ʻi he kau mēmipa. ʻE Fakafofonga, ʻoku vave ʻo lele, ka ʻikai ke mahino ʻi pē mautolu. So ke he foʻi estimate ko ena, liliu ko eni ʻo e Potungāue, Ministry of Public Enterprise. Ko e estimate ʻe 1.8, Sea. Kiʻi meʻa ē, kiʻi meʻa kole vave kau toki paki toki meʻa. Ko ia. Naʻa ke taʻofi Fakafofonga fika ʻuluaki ke tuku e ō ke estimate. Ko eni ke meʻa. Naʻe ʻikai ko e poini ia, ko e poini ia Sea, ʻa e, ʻo te ki toe afe holo, naʻa ke meʻa mai ʻa e ke ʻoua te fā fe meʻa ke estimate. Sea. Kai Sea, maumau ko e ngāue naʻa fai. Kau spend pa kau pāloti ia, fakatokangaʻi hifo e maumau e lao. ʻO Palēmia, ʻōfisi Palēmia ke ʻosi pē, he ko e ko ʻalu ia ke. Sea, ko e kole fakamolemole atu kia koe Sea. ʻOku mafatukituki au he ko e tō folofola naʻe ʻomai ki he tuʻunga mātuʻa ni. Ke sivi ʻo fakatatau pe muimui ki he lao. ʻOku hanga eni ʻo fai ʻeku ngāue hono faʻala ʻa e patiseti. Sea, kiʻi fakatotolo. Sea, kiʻi fakatotolo atu e meʻa ē, ko e ka. Mai ki faingamālie ke ʻoatu ko e ʻuhinga ko e meʻa ki Sea ʻe mau hē. Fokoutua ʻo muimui ʻa e ngaahi femeʻaʻaki mahuʻinga ke tau meʻa kamata. Sea, ko e fakatonutonu ki he feituʻu na Sea. Pea hangē ko e maʻu hake, ʻoku ke meʻa ko ia, ʻoku ke meʻa pē koe, ʻikai ke toe meʻa koe, ko e ʻuhinga ko e kau fakafofonga ni, ʻi ngaahi ʻaho ko ē naʻa nau pehē atu ke ke meʻa pē, ko e debate mo e hā. Sea, fai ko ho fatongia. Ke fakatonutonu mai ngaahi femeʻaʻaki ki he tafe ʻa e ngaahi tau femeʻaʻaki. Kuo tau ʻosi fononga mai Sea hono aleaʻi e meʻa ko eni. Kuo hoʻo vale pē kuo ʻai foʻi afe kiki ke tuku hifo e patiseti. Hoʻo vale pē eni kuo ʻalu pē tau fononga ke fakaʻosiʻosi e malanga fakalūkufua. ʻI he patiseti kuo fehuʻia kuo ʻa e tuʻunga fakalao. Mo e meʻa pē. Te tau fononga ko e fē Sea. ʻE Sea, ka ko ha meʻa ʻoku te mahuʻingaʻia ai pē mo e meʻa ʻa e fakafofonga. ʻOku mafatukituki ki ai ko e ʻuhinga e tuʻunga fakalao e patiseti. Mono. Naʻe tonu ke ʻohake kimuʻa pea naʻe ʻohake ke tau kamata ai, pe ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku fakalao ka tau fononga. Kuo tau fononga mai eni ʻi he ngaahi fokotuʻutuʻu, mo e ngaahi malanga ki he, malanga fakalūkufua ki he siate folau ʻa e patiseti ʻa e puleʻanga. Kuo tau afe ke tau fehuʻia ʻa e tuʻunga fakalao. Sea, ko ʻene fakaʻuhinga pē ʻaʻana. Ko e ngaahi fakaʻuhinga, ʻoku ʻi ai mo e fakaʻuhinga ʻa e mēmipa ko eni ki he tuʻunga fakalao e patiseti. Ka kau taʻefakalao. ʻOku ʻi ai mo e meʻangāue ʻoku ʻomi kia kitautolu ke tau ngāueʻaki. Kupu 75 e Konisitūtone Tonga, ki he ngaahi meʻa pea ʻoku ngāue hala ʻaki ʻe ha meʻa kau kātoa e kau mēmipa eni mo e ʻū puleʻanga. Pea fokotuʻu mai, pea mai mo e ngaahi ʻuhinga, mo e ʻuhinga fakalao, mo e ngaahi ʻuhinga ko ē ke tau ʻalu ki ai. Ko e ʻuhinga pē Sea. Tau fononga he meʻa ke tau ʻalu ki hē, afe ki hē, afe ki hē, afe ki hē, pe fēfē ai. Meʻa mai koe fai ho fatongia, kae ʻoua te ke pehē koe, nau pehē atu pē koe ke meʻa pē koe, pea meʻa. Meʻa mai koe, fakatonutonu ke ko fatongia ia ke tau fononga. Tuku pē ha faʻahinga ni mo nau fakakaukau pē ʻanautolu, ke afeʻi holo femeʻaʻaki pea tau sālue holo hangē ha vaka ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano fakaʻuli. Mālō Sea. Sea, ko e mahuʻinga ʻa e fakakaukau ʻoku ou ʻoatu. Ko e ʻamanaki ke tau tali ha patiseti ʻoku tui e motuʻa ni ʻoku fuʻu lahi faufaua ki he vaka ʻo e masineli ʻo e kaungā fakapuleʻanga. ʻEiki Palēmia, kiʻi meʻa mai ke he tau lei tuku. Ka hā fua e ʻū project ʻoku faʻo ʻi he estimate ʻo e 899. ʻOsi fakapaʻanga ia mei muli. Leva Sea he ko e fakatuʻutāmaki ia ko ē naʻe hoko. Ko e ngaahi mau hala kakai fonua pē mou hiki mea. Ko e hā fua e ʻū project. Ko e 63 naʻa ke meʻa mai ni lahi. 63 miliona. Sea, ʻa e muʻa ke, Sea ke, ko e, ʻi he lolotonga, ʻi he patiseti ko eni. Ko e foʻi fika ko ena ko e 3.8 miliona ʻoku hiki ʻaki ʻa e patiseti fakalūkufua ʻa e Potungāue ko eni. ʻOku fepaki ia mo e kupu 10. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku fiemaʻu ke fakamaʻalaʻala. Faingamālie ke nau fakamaʻalaʻala mai. ʻOsi ko ia pea ta toki hiki leva ki he meʻa ko ena he ʻoku ʻi ai pē mo e fehuʻi ʻa Sea. ʻOku mahino pē ʻoku ʻi ai pē ʻo fehuʻi au ia ka ke meʻa lelei pē. Hangē pē ko e meʻa ʻo advice mai kia au. Tau meʻa lelei pē, lahi pē taimi ē ko e mau kalusefai mautolu, mau ʻaho Falaite. Kau naʻe ʻikai ke mau loto lelei mautolu, ko e kalusefai ʻo mai ʻa e meʻa noaʻia ia. Pea neongo pē ke taʻetui ki ai ko e meʻa, faʻiteliha ʻa koe ke taʻetui mai ki he motuʻa ni. Lahi e ngaahi project kehekehe ia Sea, tautefito pē ngāue ko eni mo public enterprise, TPL, hangē ko hono feingaʻi ko eni ke lava ʻa e malaʻe vakapuna ʻo Haʻapai ke ulo he poʻuli, ʻe ʻova e 1 miliona. ʻAi, ʻoku lahi pē ia, ʻe lava pē ʻo ʻomai detail ʻa e Sea. Ka ko e kole kau fakafofonga. Kātaki pē, te tau lava pē ʻo ʻeke mai heni he taimi tau fakavouti, he te tau toe fakamatala tuʻo ua pē ʻe fakafofonga. ʻAi, ʻoku pau taha meʻa kehe, ʻi he ngaahi faituʻutuʻuni mo e ngaahi policy ʻoku ʻoatu he puleʻanga. Fiefia mautolu ke tali ia. Ka tau meʻa lelei pē kāinga. Mālō. Mālō. Sea. Tui koto ʻe houʻeiki. Taulili Fale Alea. Mālō e tau tolo e fale ki he ua.